เอาละครับกับสวัสดีกันดีสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็มากับ Treehouse Live August 2022ไหมรอนานจัดจนพูดติดอ่างแล้วนะอีก5นาทีเขาก็จะเริ่มกันแล้วนะครับใครที่ไม่เคยดูนะครับใน Treehouse Live August 2022เนี่ยเขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวเกมนะครับครั้งนี้ก็จะมาใน Splatoon 3นะครับก็อาจจะมีเกมเพลย์อะไรแล้วก็มีอะไรที่เรายังไม่รู้นะในงานเปิดตัวคราวที่แล้วนั่นเองแล้วจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีเครื่อง Splatoon ออกมาใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็รออยู่เหมือนกันวันพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เครื่องกันแล้วล่ะก็รอลุ้นกันได้นะครับสำหรับสปอนเซอร์ในไลฟ์นี้นะครับก็จะเป็นโอนิคุมะนั่นเองนะครับเขาก็ได้ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมเป็นรุ่น K10 นั่นเองอันนี้ใครที่อยากได้นะครับก็ลองดูในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเป็นหูฟังหนึ่งเลยนะครับที่ให้ซาวด์แบบ 7.1 เสียงดีเลยทีเดียวครับเบสแบบมาแน่นแบบตุบๆใครใช้เล่นเกมนะครับบอกเลยว่าได้ยินเสียงเท้ารอบทิศทางแน่นอนมาหมดโฆษณาแล้วครับเราก็มารอกันอีกนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้ใน Treehouse Live August 2022 Nintendo เนี่ยจะมีอะไรให้เรารับชมกันบ้างนั่นเองบอกเลยว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วเพราะตอนนี้รอเล่นอย่างเดียวเลยเมื่อไหร่จะวันที่ 9/9 เดี๋ยววันที่ 27 นี้นะครับก็จะมีเป็นเดโมเนาะให้เราได้เล่นการส่วนของผมนะครับจะเล่นวันที่ 27 ตอน 5 ทุ่มนะแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้ผมจะเล่นอยู่ในโซน US นั่นเองก็จะมีเพื่อนๆบางกลุ่มนะครับเขาก็จะไปเล่นในส่วนของฝั่งเอเชียเนาะของผมจะเป็น US ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์ช่วงดึกๆไปเลยแล้วก็เล่นก็ดึกไหวแค่ไหนตาไม่บวมก็ไม่เลิก จะเล่นได้นานแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนั่นเองนะครับโอเคครับอีก3นาทีเขาก็จะเริ่มแล้วตื่นเต้นถึงแม้ว่าจะเห็นไปเยอะแล้วแหละว่าสปาตูนมีอะไรบ้างก็อยากรู้มั้ยว่าจะรอบนี้จะมีอะไรบ้างล่ะสำหรับใครนะครับผมที่ไม่เคยเล่นสปาตูนมาก่อนนะครับแนะนำว่าต้องใช้จอยโปรในการเล่นนะผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นผ่านจอยคอนเพราะว่าเกมมันจริงๆนะถ้าเล่นผ่านจอเลยเนี่ยมันอาจจะแบบถ้าใครใช้ไจโรเนี่ยน่าจะลำบากนิดนึงเนาะอย่างผมก็จะมีใช้จอยโปรบ้างใช้จอยที่มี 4-5 ตัวตรงนี้บ้างเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์นั่นเองครับใครที่เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมไม่เคยมี Nintendo Switch มาก่อนแล้วซื้อ Nintendo Switch มาแล้วก็อย่าลืมสมัคร NSO นะครับไม่งั้นจะเล่นSplatoon ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลักๆ Splatoon น่ะ
มีโหมดเนื้อเรื่องก็จริงแต่ว่าคนเล่นส่วนใหญ่เขาไปเล่นในโหมดของออนไลน์กันเนาะซะมากกว่าเพราะไม่ได้แข่งกันมันสนุกตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวเดโมมาแล้วก็ไปลองเล่นกันก็น่าจะรู้นะว่าเป็นยังไงบ้างว่าสนุกมากแค่ไหนเนาะในส่วนของภาคนี้นั่นเองแหมตอนนี้ก็รอครับผมเราไปแอบดูแชทครับตอนนี้เหมือนแชทกำลังจะแตกแล้วครับตอนนี้แบบโอ้โหนับกันสุดพลังก็อีกเพียงแค่2 นาทีครับผมโอ้โหรอไปตื่นเต้นไปจะมีอะไรให้เราดูบ้างใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์กันไว้ได้เลยนะครับผมถ้าใครยังไม่มีเครื่องนะครับผมใต้คลิปครับเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ลองไปดูกันได้เองครับช่วงนี้ลดรัวๆถึงสิ้นเดือนเลยนะเครื่องโอ้โหราคาโหดมากแข่งกันสุดพลังถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับแบบพวกเรานะครับเวลาเราไปซื้อเครื่อง ทั้งเครื่องทั้งเกมเลยราคาดีทั้งคู่อีก1 นาทีนะครับประมาณ30 วิได้แล้วมั้งตื่นเต้นอยากให้มาแล้วทุกครั้งนะที่มาไลฟ์ไอ้พวกแบบงานเปิดอย่างเงี้ยผมมีความสุขมากเลยมันสนุกไอ้จริง เพื่อนมาดูด้วยกันเยอะๆก็ยิ่งสนุกเลยครับเตรียมตัวให้พร้อมเรากำลังจะมาแล้วมันต้องตรงเวลาสิอันนี้ถ่ายสดอยู่โอเคทุกอย่างพร้อม Nintendo Treehouse Live August 2022เอ้าถึงเวลาแล้วนี่5 ทุ่มครึ่งแล้วเริ่มได้แล้วฮัลโหลอย่าบอกนะมาเที่ยงคืนครึ่งไม่เอานะไม่น่ารักนะเอาตรงนี้เขาบอกร็อกแล้วมาแล้วเอ๊มาแล้วครับNintendo Treehouse Live August 2022โอ้โหนั่งเรียงกันเลยครับ3 คนสวัสดีครับทุกคนfor Splatoon วันนี้จะมาเกี่ยวกับ Splatoon 3 เลย and our own Treehouse Squid Research Labber Dutch Dr. Dutch อันนี้คือดร. ทอชนะครับผมเขาเป็นด็อกเตอร์แหละวันนี้ผมว่าเขาน่าจะมาเล่นให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างในเกม We wanted to show you today was a little bit of what Splatoon 3 is about including the actual single player story so we're gonna เขาจะไปพูดถึงซิงเกิลเพลเยอร์นะครับผมอันนี้สำหรับไม่ได้เล่นออนไลน์นะเล่นคนเดียวได้ถ้าสังเกตนะครับมันจะโยกนิดนึงเพราะว่าเขาใช้ไจโรเนาะอุ้ยเป็นหิมะหมดเลยอ่ะขอชัดๆได้ไหมนี่ชัดแล้วใช่ไหมเนี่ย1080p ไว้ก่อนครับอุ้ย I'm sorry we were supposed to weren't we listen เขาบอกว่าเขาน่าจะร้องอู้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเดี๋ยวจะร้องช้าไปจะบอกเขาว่าตอนพรีเซนต์ปิดไจโรก่อนได้ไหมตาลายมากนี่ไงนี่ครับใครที่ไม่เคยเห็นสปาตูนมาก่อนนะครับคือตัวสปาตูนเนี่ยจะสามารถมุดในหมึกได้นั่นเองนี่คือความเจ๋งของเกมนี้มุดแล้วก็พุ่งไปนี่คือ swim form นะครับนี่แล้วก็ยิงไปให้ทั่วๆเลย One of the things to note is you really don't need experience to play single player. So if you're worried about, hey, this is Splatoon 3, do I have to worry about, playing the other 2 games? You don't have to. It's okay. It's okay. เขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะใครที่จะซื้อมาเล่นคนเดียวนี่เล่นคนเดียวได้สบายๆ kind of feel between those who have played Splatoon 2 before, or even the Octo expansion, which was the NSO expansion pack you can get right now. แล้วจะมี expansion pack ในเกมมาด้วยนะ One thing I want to point out for this story is you see right here, this is fuzzy ooze. You actually want to be careful. Oh my gosh, you did that on purpose. เราต้องระวังด้วยนะเฮ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะวิถ้าโดนคือเริ่มใหม่เลยอ่ะ Something's going on here. Something's not right. So there's a แมปก็ไม่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ We want to kind of like see what's going on with Alterna and how is this happening? We really want to really find out. Okay, so with that in mind.
There are some other additional things we'll kind of go over as we play through these stages, such as like the little hidden secrets. This little guy here called Small Fry. ไอตัวเล็กนี่ชื่อ Other little small things. fry But first, what I'm gonna do is I'm actually gonna pass this controller over to Taryn. To เฮ้ยครับ me. เขาจะส่งจอยให้อีกคนหนึ่ง Thank you. And we're going to actually go to a stage called twirling, swirling, and whirling. แต่เขาจะไปอีกสเตจหนึ่งให้เราดูนะครับ Set up one moment there. อ๋อนี่เขากำลังเซตติ้ง And to อาจ be จะต้อง clear, รอ you're แป๊บหนึ่ง playing as Agent 3, but this is not the Agent 3 you know. This is a new Agent 3, so don't worry, the other one is still around. อันนี้เป็น Agent 3 นะครับผม นี่แมปแบบสำหรับในโหมดของ Single Player นะ Spoilers? No, there's no spoilers. I'm just No teasing. spoilers. โอ้นี่อาวุธมีอาวุธ what ให้ you see เลือก right here is Taryn actually has 3 different choices. We're gonna have her start with the hero gear to begin with. อ๋อ Yeah, so you อัน have นี้ like เรา a สามารถ vision เลือกได้ so ครับ you ผม can see ว่า if it's เราจะ Travis. So again, we're เอา gonna do this. ไอเทม Mostly ไหน because I love ลอง small ใช้งาน fry ได้ and I show you small แล้วก็ fry อาจจะ very เป็น badly. ของราง And วัล you can ด้วย see other information on the screen, like on the top right, it shows you how many tries you have. So I have just 3. That should be fine. I'm new to Splatoon, but I should be able to handle it. I've got small You got fry. this, Taryn. Speaking of which, too, like I said before, this is a great entry point as well, story mode in particular. So this is perfect for you. Yeah, อันนี้ yeah. ถือ So ว่า if I didn't want to jump into เป็น multiplayer ใน right ชุด away, I can do ไอ story แซลมอน mode รัน first, เนาะ and it's ผม a ว่า great นะ place to practice, น่าจะเก็บ or just พวกแซ play ลมอน with รัน small มากกว่า fry, also like that. So I'm showing off here what you can do with it. You can throw it. Don't feel bad. It can handle itself. You can see. And then you can call it back with this way. อ๋อ which is a เหมือน function that you มี have เหมือนสัตว์ multiplayer เลี้ยงอะครับ right เรา there. สามารถส่งหัวไปแล้วก็เรียกกลับมาได้ด้วย All right, so you got นี่ 3 ทำความ attempts สะอาด on the ครับ board. ล้างโควิดก่อนเข้าเล่นเนาะ Kind of like it says, to navigate to the โอ้โห rotating area. Oh, look at that! โอ้ยอย่าง perfect แม่น throw. น่ะ Nice. You Get 'em. sound so surprised, and I'm a Oh. little offended. Not at all. เขาบอกว่าทำไมถึงดูตกใจกันจังทั้งที่ Look, wait, ปกติก็ทำได้ wait, อยู่แล้ว wait, อู้ Hey. อ๋อใช้วิธีนี้ฆ่าได้ด้วย You guys. I didn't even know what that's actually really cool. That's the pacifist approach right อ๋อ there. นี่ไงเราไปเหยียบไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นสีไอ้นี่ So you saw that I threw small fry in the beginning. นี่ครับ I'm ครับ gonna เราต้องปาเข้าไป throw it again, but for a different purpose this time because this is an armored enemy and I'm scared of it. อ๋อ And อัน it นี้ can definitely splat me. เป็นศัตรูที่มีโล่ครับ เราต้องอ้อมไปโจม And ตี then I นั่น turn เอง around and splat it from เพื่อเก็บ behind, ไข่ also แซลมอน like a rat. I just let stuff fall off the edges. อันนี้ใครซื้อไปเล่นโหมดคนเดียวนะครับ อันนี้ตัวอย่างช่วงผมว่าเขาน่าจะให้ดูสักด่านแหละคงไม่ให้ดูหมดหรอก ไม่เหลืออะไรเล่นนะให้ดูหมด Which is purple. It's not too good for เอ้า Oh my gosh. We're gonna pretend that didn't happen. เขาบอกให้เสแสร้งว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ You're good. นั่นแหละฮะ I'm playing with motion controls right now. You can turn that off or just change the sensitivity. เขาบอกว่าในส่วนของ motion control นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ผมแนะนำไม่ใช้นะ You prefer to play? Absolutely. Yeah, once I got the hang of motion controls, I can't go back. I love them. Can't go back. Agreed. Same for me. It's หลายคนบอกเลยครับว่าถ้าได้ใช้ motion control แล้วเริ่มใช้เป็นนะ จะรักมากแล้วไม่อยากจะปิดมันเลยอะ เพราะมันช่วยอะไรมันเร็วนะมันเร็วมาก motion control อะ นี่มีเก็บไอเทมเหมือนสไนป์ปะ that person right up there has got I got it. จริงๆมันมีอาวุธที่เป็นสไนป์แบบนี้ด้วยนะ Are you gonna shoot from the? I have Oh. learned Oh,ยิง that you can มุด shoot หนีมุด from หนี here and เอ้ย take นี่ out some of ยิง the ช็อต wood. ยิงช็อต Look โอ้ at โห you go. โอ้โหปืนใหญ่ That is awesome. Okay, well, I was hoping to get a sniper, but I got a little too greedy. So now we're gonna have to deal with both. อ๋อเมื่อกี้เป็นปืน snipers. So what I sniper เหรอ picked up was แต่ a ยิง Treehouse แรงอย่างกับ that บาซูก้า you get canned specials. You'll learn a little bit more about specials in the next segment, but you get them that way in story mode, and usually they're like perfectly situated for whatever you have to do. So exactly that. Like if you're looking at octo snipers in the face and they're นั่ just นเห็นสไนป์ป่ะเห็นสไนป์ ready ป่ะ to splat you. นี่ไงเรามุดหลบได้ That มุดหลบได้ Trizuka was perfect for countering it. เนี่ยครับ Actually, มุด the ไป same เรื่อย specials that ๆ ใน you ระหว่าง find ที่เรา in มุดอ่ะ multiplayer ไอ้หมึก as มัน well. ก็จะ So เพิ่ม it's ขึ้นด้วยนะ a good chance to kinda get familiar with them and เฮ้ยเจ้า maybe practice a little bit. ยิงสิครับยิงสิครับ I heard the word practice and I nod and agree. Practicing is good. I could use เขาบอกให้ฝึก more, เล่น but บ่อยๆ it's แล้วแบบว่า super จะคล่อง fun. มาก Like, ยิ่งขึ้น even if you get splatted or fall off มุด spontaneously นี่ for อุ๊ย literally อยากเล่น no แล้วอ่ะ apparent reason, it's still a good time. เมื่อไหรเดโมจะมาอยากเล่นแล้วอ่ะ It just keeps this like tone of like เดี๋ยว chaos ขอเดโม and ก่อนก็ได้ fun เกม and, จริง like, ค่อยว่า doing กัน it your own way, and like I'm all about that. อื้อหือ Even if I fall off the edge.
Okay, so I'm at the โดน end. ไปเลย I've โด also นไปเล been known ย to fall. เอ้า I'm sorry. I'm sorry. I'm not. อย่างแย่ said it. You manifested it. ล่วงแบบล่วงแบบไม่น่าล่วง I'm not gonna jump for that now. I'm One more afraid. time. One more time. You got this. Take our time. What I think is good too is that Don't. the items that they're respawning, Yes. what you're going to be picking up is some armor, which helps. Oh, yes, thank you เขา for บอกว่า mentioning that, Demetrius. ในแมปเนี้ยในเวลาเราเล่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า Good example of the armor. อาวุธหรือว่าเกราะอะไรต่างๆ เพิ่มให้เราด้วยรอบนี้ไม่ตกครับ Please no. Please no. You got Alright. this. You got this. Just stay there for a second. Let yourself recharge. You got it. Yeah, so เฮ้ย there's มัน like a มี whole, เหมือนขวามือด้านบนนะเห็นปะ stealth มันจะเหมือนว่าเขากำลังชาร์จอะไรอยู่ Like, and you do this in multiplayer too. If you move super fast, people can see you under the ink. And if you move slower, they can't see you. So just like in story mode, if you อ๋อ get เขาบอก good ว่า at ถ้า being เราขยับ sneaky, ในหมึกอะเร็วมากเกินไป chances คน of เขาก็จะ success เห็นเรา increase ขยับอยู่ significantly. แต่ถ้าเราขยับช้าๆก็จะมองเห็นยากขึ้นอ๋อเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาเอามาแชร์ Guys, เฮ้ยเว้ย guys, yeah. รอบนี้รอด Oh, I've got another ready. Ready? There you go. นี่ Yeah. อันตินั่นเองนะครับผม Okay. ผมเรียกอันติ Complete. And we're done with that mission. We did it. It only took นี่ two ครับได้ first time unnecessary bonus Time clear rolls. bonus. 3 minutes, 13 seconds. That looked great. Oh, that's right. And there's a timing mechanic. I'll hand this back to you, Demetrius. So there's a bunch of replayability with these missions. You can choose different weapons, like we showed you earlier. So you Len. can challenge yourself with maybe weapons that aren't so well suited. เล่นสปาร์ตูนแล้วก็ต้องใช้จอยสปาร์ตูนด้วย So นะ I'm sure my time for that one was probably not amazing. So I could go back in and like play it over and over again and try to get a better time and just get better. It's always Lots of great replayability get for better. sure. Okay, my turn. all right, Demetrius. You Alright, have to now- fall โอ at เคครับ least ตอนนี้ twice. ตาของคุณพี่แล้วนะครับผม Oh god, this stage is a little. เหมือนจะเป็นด่าน We ให้ should ดู also อีก say เนาะ that a lot of the lore actually plays out โอ้ through ด่านนี้เป็นกลางคืน the แล้วก็ single player, เป็นอะไรเนี่ย missions. Yes. Find, สปลาตาน่า object here or ไม่ใช่ there. สปาร์ตา They give you kind of clues into the world that we're in and the events. Yeah, the sunken sea scrolls, you can find them out while you're playing นี่ outside of the stages. สีสปาร์ตูน and they สี provide ส a ปา lot ร์ of ตูน background lore. The lore is really cool, and this whole จริง series ๆ มันไม่ใช่ is สี really นะ cool lore. สีจริงๆ มันเป็นชมพูนะ So, I am doing Stamp 'em Out. I am going to be using one of the new weapons, the Splatoon Stamper. อันนี้ครับเขาจะใช้อาวุธที่เป็นเหมือนดาบ See it, The Demetrius. Splatoon Stamper, Oh. the Splatoon class of weapons are brand new. They have อันนี้เป็นอาวุธใหม่นะครับ ที่เพิ่งใส่เข้ามาใน use the attack button. ภาคนี้ If you เขาบอก hold down the button, you can charge up as a สามารถ charge ชาร์จได้ slash. Now, the Stamper itself, outside of having that really cool โอ้ sound, เอาอาวุธใหม่จะ OP ไหมเนี่ย the heavier style of Splatoon class. อุ้ย So ดาบ you're ใช้ gonna ได้ see นะ that เนี่ย the amount of ink อุ๊ย I'm น่าใช้ sending อะ from อาวุธ the เนี่ย ink blade is going to be a bit more. So really great. One thing to note is you kind of have like long range, right? And then you have the short range. ตีใกล้ตีไกลได้ ชาร์จได้ เพื่อเพิ่มความรุนแรง Guaranteed splat. I've never noticed it, but did you see Small Fry was in the corner just like looking at นี่ you? เห็นปะเห็นปะ Like, why โอ้โห aren't you ตีอย่าง taking ไกล me อ่ะ with you? อาจจะไม่ได้เท่าแบบพวกปืนสไนเปอร์นะ แต่ผมบอกเลยว่าอันนี้ใช้ได้เลย It's just a little ดู sad แบบใช้ดาบ story. อะฟ้า Also บ note that when I'm picking up our power eggs, and these can be used to unlock certain things. ฟ้าบฟาดเข้าไปสิ We ครับ need them to progress in story mode. Right? อ๋อ นี่ไงชาร์จเพื่อตีทีเดียวตายอ่ะ See, this is a Oh, pretty that- good example. This guy has a shield, which is going to be hard, but if I charge it up, อ๋อ How เหมือน satisfying มี was โล่ that? ใช่ไหมครับ Let's มัน go. จะตีเข้ายากนะแต่ถ้าชาร์จอะก็จะโดนเต็มๆเหมือนกัน 10 out of 10. โอ้ Oh, ไม่โดน gotcha. That one was surprised. You didn't give that one a fair chance. ทำไมต้อง to fight ต้อง back. ต้องมาเล่นให้เราอยากเล่น I love how I can just use this to like hit 2 people at once. It's โอ้ so โห cool. Yeah, I'm really excited to see what people are going to do Oh. with this one in multiplayer because it's kind of a Adi, Adi. combination. You know, you have that longer range, a little bit weaker one, and then you have the kind of one hit. เขาพยายามทำอาวุธออกมาให้มันดูแบบบาลานซ์กับอาวุธอื่นนะ Mhm. แต่ผมมีความรู้สึกว่าอาวุธนี้มันเร็วมากเลยนะแบบ All ฟึด weapons have different ฟึด styles and แล้วก็ stuff, but ยาว this one ด้วย for me, I really like the You gonna play this with Thanos? Yeah. Oh, that's cool. Oh no, the Oh. squeegee. น้องทำความสะอาดไปแล้วอ่ะ It's so cute. I was trying. น่ารักแต่น่ารำคาญมากตัวนี้ Come on, come on. มันดูดหมึกเราอ่ะ Alright, remember you have to fall off at least twice. นี่ไปอู้ นี่ There it is. โอ้ท่ามัน This เท่ next มาก part เลย here อันเนี้ย is a little tough because there's a guy on top, and I have to kind Swim. of knock all these down without him getting to me. Oh my gosh. There we go. โอ้โห I think I got เฮ้ย the guy behind เดี๋ยวผม me. ต้องลองอาวุธนี้แล้วล่ะ มันดูแบบ
และอีกอันหนึ่งที่อยากเห็นก็คือธนูเนาะ ธนูนี่ก็น่าจะเจ๋ง No, you're looking definitely fun. และเกมนี้อย่าลืมนะครับเป็นเกมแต่งตัวด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะโชว์พวกไอ้นี่วันนี้ไหมพวกแบบชุดแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดู Okay. And now your favorite อื part. ม Oh, is this it? This is the part. For those who The are test. wondering why they're teasing me, Oh, it's because this part oh, my is gosh. quite the battle. โอ้โอ้โอ้ Kind of let them มุดหลบมุดหลบกระสุนโอ้โหโอ้โห นี่เอาจริงๆนะเพิ่งด่าน There's สอง like อย่าง three นั้นนะ of them, right? อื้อหือ So อื้อ these หือ are ตายไหมเนี่ย all ตายไหม like เนี่ย different type of enemy that function like a little bit more like a player โอ้โห might, ปืน you could ปืนมัน say. ยิงรัวมาก So of course they're a little bit more นี่ difficult, but not difficult for Demetrius. All right. I hope the camera ครับ wasn't แล้วก็ at such มุด gamer พุ่ง face ไป right You there. didn't. Well, you're supposed to get splatted at least. It's just gonna be me. Not gonna happen. คอมพีทแล้วครับผม Oh, 239. I'll take it. All right. I'll take it. I'll take it. That was pretty good. All right. You are not เริ่ม stressed. เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยว่าสิเครียดครับมันยาก All right. Yeah, let me pass this over to Dutch. You saved the hardest เอา one มาแล้ว for ครับผม Dutch. พี่ He's ด็ in อก the เตอร์ lab, ของเรานะครับ so จะเล่น he's เป็นยังไงมาดูกัน obligated. This is the fun part. So the next ทำไม one ไม่แจก we จอย have แล้วก็เล่น coming ไอ้ up is โหมด called ที่มันเป็นตี One-Way 3 คน Ride เลยเนาะ through Target Town. And we're gonna have Dutch use the tri-stringer. เฮ้ยใช้ธนูเหรอ Let's do it. Fun. โหเขาไม่ให้ดูเลยนะครับ เป็นหน้า UI หน้าเข้าเกม It's a little bit easier, เขาให้ but เรามา no. ดูอีกทีนึงก็ We คือ don't เป็น let หน้า Dutch do เล่น the เลย easy ones. Yeah, I'm both ธนูได้ไหม excited อะ and nervous to try this one out. This is a brand new weapon class. เขาบอกอัน in นี้เป็น Splatoon 3. อาวุธใหม่ที่สุดของ And ส take a look ปา at it ตูน here. This So you can see it's kind of like a bow basically. 3วิชาร์จได้ And เฮ้ยมัน so แปลกๆอ่ะ the way it works อ๋อ is มันกระจาย if I tap the attack button, then you can see it shoots 3 little โอ้ projectiles like that. ยิงทีละ3 นัด Hold อ it อกไป down and charge it up. ชาร์จยิงได้ You can see they stick to whatever surface they อ๋อ hit, and you get kind of a secondary ยิงปุ๊บมันก็ little จะไปติด explosion กำแพง that will do แล้ว a มันก็ little จะระเบิด bit อีก of รอบหนึ่งเฮ้ย And if อันนี้ I ก็ charge it ถือ up ว่า even เจ๋งนะอาวุธ more, เนี้ย then you get kind of a tight grouping เนี่ย that เนี่ย goes a little bit ถ้าเหมือน farther, ชาร์จนานปุ๊บมันก็ยิ่ง and เอา you still 3 get ลูก that, มารวมกัน that second little pop. It's hard to survive if you get hit with all three อ๋อ right โห away. อันนี้ต้องฝึกนะอันใช้ยากผมว่า There's ใช้ a ยากกระ focus ดาบ shot ตะกี้ too, is there not? Yeah, Sort of exactly. like So your one roller. more, yeah, it's kind of like a roller where, for those of you who played แต่ Splatoon, ดูเหมือนเป็นอาวุธที่ games ทำ before, so สี if I บน jump พื้นได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองเล่น So if I เราก็ยังไม่รู้ charge that up as well, แต่เท่าที่มองผมว่าความกว้างของสียังน้อยกว่าดาบ you เมื่อ see กี้ the shots line up vertically. โอ้ยิงแนวตั้งได้ด้วยเวลากระโดด เวลากระโดดจะเป็นแนวตั้ง เวลา I'm ยืน pretty ยิงกับ good พื้น at จะเป็นแนวนอน like it's got good range, it's got good coverage, it's got good damage. I think it'll be really interesting to see what people do with this one as well. ลองไปลอง This ดู is อะ another really fun weapon to use for sure. All right, let's see it, Dutch. Can No you tell more. him- น่าจะมัน no more น่าจะมัน delays. อาวุธนี้ One thing to note as Dutch goes through too, for people watching, มา you ครับ actually don't have to finish all the stages to get through story mode, but there are a lot of fun things to play. เขาบอกว่าสตอรี่โหมดเราไม่จำเป็นต้องเล่นให้จบก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องเล่นให้หมด เราก็ไปเล่นอย่างอื่นได้ แต่ว่าเขาบอกมันมีอะไรให้ทำเยอะมากสนุกด้วย Challenging one. Alright, so I just broke จริงๆ those งั้น targets สตอรี่โหมด and ผมก็แนะนำให้เล่น made ก่อน it นะ this เพราะว่า riot มัน rail down here. And the thing about the มัน riot ก็ rail ช่วย is ได้ it's, ว่า like the title says, it's a one-way ให้เราฝึก ticket. เล่น So I'm going to be riding this thing. There's no turning back. And if I don't break all the targets on a given section, then I'm going to run out of track. นะครับ No I'm gonna pressure. fall ไป in. So โอ้สไลด์สไลด์ส At ไลด์ยิง least 2 falls, remember. Well, he's got a lot of Ui. opportunity here. เอาจริงๆนะ But ยิง we're ยาก giving มาก Dutch 3 chances. What do Yeah, you get do? That's 3 5 up there. tries. Nah, So but we're literally giving 2 you falls. 3. ยิงได้แบบปึ๊บ We're in that code โอ้โห for โอ้โห I have faith in โหอันนี้มันว่ะอันนี้มัน One thing to note too, I apologize if Dutch didn't point this out, but ยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะ when นี่ you turn to swim form, you do actually recharge your ink. Just a note. โอ้โหยังชอบอ่ะผมชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ย It is good. Well, and the visuals are so nice. Like this stage in ทันครับทัน particular is so นี่ chaotic that like you don't really get a chance to. เอ้ย like, โอ้ oh my god! เมื่อกี้ได้แล้วแล้วก็ตกน้ำอ่ะ Oh, it's so good though. Got the hard part. อย่างเท่อะตะกี้กระโดดยิงข้าม Shocking. อ่ะ I'm sorry, I He distracted had it you. too. That was an amazing shot. It เออ was. เมื่อกี้โคตรเจ๋งอ่ะ Alright. But the visuals are so nice. Like if you get a chance to look up, it's เอาไม่ like ยิงอ่ะ inverted city. ไม่เอาแล้วครับ เหมือนเขาพยายามจะเคลียร์ เคลียร์กล่องมากกว่า Continue with your research. มันช่วยล็อกเป้านิดหนึ่งนะ ถ้าสังเกต Alright, ดีๆ here's a อ่ะ good spot. Look up at that. นี่ไหมอันนี้เขาจะได้เปล่าเขาจะผ่านป่ะรอบนี้มาดูกัน
explosion, ไป we're all like, you hear us getting quiet because there's. ครับเมื่อกี้เขายิงข้ามตรงเนี้ยผมว่าเจ๋งนะ Alright, เมื่อ you กี้ got this. Right, they're going to use that kind of There secondary you go. explosion. There we อ๋อ go. เขาใช้แบบเหมือนให้น้องช่วยตีอีกกล่องหนึ่งด้วยมันจะได้ง่ายขึ้นเมื่อกี้ Yeah. Yes, we've learned that. อู้ Alright. โอ้โหโอ้โห Perfect. ยิงเลยครับยิง One เลยครับ thing you're seeing Dutch do right now is he's actually aiming for those power eggs because it's kind of a good hint or a tip of where you โอ้ want โห to shoot. ถ้าผมเล่นเองอยากเล่น Like right in the Oh. middle. คลิป Just got that ไลฟ์นี้ก็จะเจอแต่ explosive คำว่าอยากเล่นอยากเล่น Things are Oh my looking good. gosh, Dutch. You got this. เอาเลยครับ This next ได้ไหมครับ upcoming อันนี้ part- มา Yeah, ดู this กัน upcoming part right here is Oh. pretty difficult. As you can see, there's a lot. So Dutch is gonna want to try to Oh. slow it down and I'm just going take out as many. ได้เปล่าได้ Oh my gosh, she's gonna do it. No Well pressure, done. no Dutch. pressure. Everything is fine. Okay. โอ้โหโคตรเจ๋งกระดานเนี้ยคือแบบ Yeah, I've definitely hit. แล้ว the ดูเมือง brakes ดิ before. เมืองแบบอลังการมากอะ Landed a perfect shot and then just ถ้า get เพื่อนๆสังเกต popped เมือง off. ตรงนี้นะผมว่ามันเหมือนที่มันเอาไปใส่ใน Sonic This one's Frontier a little tricky too because you can see it on different sides. You have to charge pretty fast. Oh my gosh. All right, here we go. She's gonna do it Ying, in 2 tries, ying, ladies and ยิง gentlemen. No, Oh, เออเออได้เปล่า Did you get it? I didn't get it. no. Okay, เอ but that was third อ fall, so now มัว you แต่กระโดด get it. ยิง You got I this. have Ooh. clearance. You have เริ่ม my โคตรไกลอ่ะ No, this Last is try. But you this got is this. You were in honestly the really groove there. You got it. มันแต่ด่านนี้ยาก I've ยาก seen จริง Dutch do this several times successfully. So ถ้าซ้ายมือบนมันจะมีบอกสถานะเลยนะว่า เราเหลืออีก 3 ชีวิต มีทั้งหมด 5 ชีวิต เล่นแต่ละด่าน this is the one. It's fun though. อย่าลืมนะครับเล่นแล้วเราอาจจะได้เงินแล้วก็เป็นรีวอร์ดมาซื้อตัวธนูอะไรแบบนี้ด้วย Did you beat it with a tri-stringer yet? I have. You did it? It took some times though, but it was fun though. อื้อ Trying หือ it อื้อ out. หือยิงนะครับวู้ All ฮู้ right, you got it. Cool. โอเคโอเครอบนี้มาดีรอบนี้มาดี Okay, so now we got these again. All right. เหมือนชาร์จยิงแล้วมันจะไประเบิดอีกทีนึงด้วยนะ พอมันอยู่ที่พื้นสังเกตไหม พอยิงไปปุ๊บแล้วสักแป๊บมันก็ระเบิดอีก Yeah, because you kind of have to lead your shot, right? You have to. ธนูนี่เป็นเหมือนดับเบิลช็อตอะ I'm gonna shoot, and then they'll explode, and then I'll be okay. โอ้ยแอบยากอยู่เหมือนกันแล้วต้องเก็บให้หมดเนี่ย Feel for oh, You got it. losing. No. Just jump off. Let's have you try one more time. Just jump off one more time. Like very start. เขาบอกว่าเริ่มใหม่เลยไหมกระโดดออก There you go. เอ All อ right, we'll do one more. Let's try You're one more giving time. him a One more. fourth? I am. 4 ชีวิตแล้วครับผมเอ้ยไม่ใช่ I'm ชีวิต a ที่ good friend ชีวิต like ที่ that. 4 แล้วนะ Back Dutch. มาดูนะครับว่าจะ What if it ผ่านหรือ fails ไม่ this ผ่าน fourth one? Well, then we just have to move. Then the people are gonna have toยิง see กัน for ต่อไป themselves. Yeah. Yeah. ฮึบปุ๊บปั๊บปั๊บ Let's see. โอ้โหผมไม่อยากคิดเลยว่าผมต้องวนเวียนอยู่ด่านนี้นานแค่ไหนแต่นี่คือคนฝั่งที่เขาทำเกม Oh, กัน sorry, นะ go ahead. Oh, I was just gonna say, I love these single player missions to kind of get a feel for each weapon, kind of see how they behave, get some ideas for how you might use it in multiplayer. เดี๋ยวจะแบบว่าเอามานี่ดิขอลอง This มั่ง isn't the only real grinding mission, but it's ยิงเลย one of the more challenging ones. ยิงเลย Don't worry. It's a difficult one, but also know that by the time you get to this, you'll have a solid grasp. นี่ครับโดนเก็บไป I love those rings every time. It ก็ feels เนี่ย like a รีบยิง reward ไปเลย getting สิ to ทำไม jump ต้อง through รอ them. ไม่ยิงไป So เลย delicious. อ๋อเขารอระเบิดทีเดียวโอเคได้ Okay, we got it. All right. See, looking good. Looking good. ไออันยาวๆสูงๆก็ยากสุดละ Don't jinx it. I think I jinxed it last time. Not at all. นี่แหละอันเนี้ยยากตัวยาก I'm not gonna. อ๋อเขาพยายามยิงให้โดนกำแพงครับเพราะว่าพอโดนกำแพงแล้วมันจะระเบิดเอ้ยทีนึง Oh, that's it. No. Wait, no, it didn't count. โอ้ Unfortunate. Mess around. I guess the arrow missed at the All right, well, bottom. I think that's good enough for me. Yeah. We'll just have to let people try this เขาบอก one พอ on กัน their แล้ว own. ดีกว่า Thanks for trying that though, Dutch. That was awesome. That was good. เขาบอกให้เดี๋ยวให้ไปลองกันที่บ้านดีกว่า ไม่ผ่านด้วย Next for ยา us ก is ยาก gonna be ยาก it for this part. Just note that we actually will be coming back with some, kind of a strategy segment on เขาบอกว่า what we can do, เดี๋ยวเขาจะ in the พาไปดู game ใน itself. ส่วนของ strategy So segment นะครับ stick หรือ around. แบบ We'll พวก be วาง right แผน back อะไรพวกนี้ as เหมือนพวก always, การ์ด Thanks for watching. ฮะไปแล้วเหรอหมดแล้วเหรอวันเนี้ยมันเล่นให้ดูแค่นี้จริงๆดิอ๋อเขาบอกเดี๋ยวเขาจะกลับมาใช่ไหมเนี่ย will be right back รอครับรอ
สรุปพาร์ทก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะเล่นให้ดูในส่วนของซิงเกิลโหมดนั่นเองถ้าเป็นดิจิตอลเวอร์ชันนะครับจะได้เหรียญโกเพิ่มอีก 10% นั่นเองปกตินะครับใครซื้อแผ่นใหม่ไปก็อย่าลืมนะครับไปกดรับเหรียญด้วยเนาะเอาไปซื้อเกมลดเกมดิจิตอลได้ด้วยนะเดี๋ยวเรารอกันสักครู่หนึ่งถ้าผมฟังไม่ผิดนะเมื่อกี้เรามาดูครับตรงนี้ในคอมเมนต์เขากำลังคุยกันแบบสุดพลังมีอะไรมามีทัวร์นาเมนต์นะครับผมวันที่ 5 จะเป็นไลฟ์สตรีมนั่นเองโอ้โหที่นอร์ทอเมริกานะครับเขาจะมีเหมือนเป็นการแข่งขันเนาะอันนี้เราก็รอดูอีกทีมันเป็น invitation นั่นเองใครอยากติดตามนะครับก็กด @Nintendo vs เพื่อไปติดตามใน Twitter กันได้เลยมาเรามาดูกันครับว่ามีอะไรมาต่อไปนะเขาจะพูดเหมือนเป็นพวก strategy เนาะเป็นพวกแบบในโหมดวางแผนอะที่เราเห็นกันในเปิดตัวเนาะว่ามันจะมีเหมือนเป็นเกมการ์ดแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Nintendo Treehouse Live featuring Splatoon 3 They want to do that. All right, and I'm here with เขาบอกว่าไม่ได้อยากทำนะเองแต่เขาบอกให้ทำ Treehouse Squid Lab researcher Dutch. Dutch. All right. So what we're gonna do now is we actually wanted to show off some of our multiplayer stuff. Now เขาจะโชว์พวกมัลติเพลเยอร์ให้ดูครับ housekeeping to just let everybody know that this is a special build that we're playing on. We're actually not going to get right into multiplayer, but we did want to show you some elements to focus on. เขาบอกว่าเขาจะไม่ได้พาเข้าไปเล่นขนาดนั้นนะครับเขาจะพาไปดูเอลิเมนต์ต่างๆพวกว่ามีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นเวลาเล่นในมัลติเพลเยอร์ All right, now, so Splatoon 3. Let's see what we got first. I think we're going to show off a Splash-O-Matic. So Dutch. อันนี้คือ Splash-O-Matic ครับ So the Splash-O-Matic is in the shooter class of weapons, which is kind of like the bread and butter of the Splatoon series. It's like your well-rounded, versatile weapon. You can see it's just got your classic rapid fire. It's got decent range. You're pretty much going to be able to do it all with this weapon. อันนี้เป็นอาวุธอีกตัวหนึ่งนะครับผมปืนกล so you can kind of see in the upper right hand corner I have a sub weapon as well. In this case that's the burst bombs. It looks like this. ปาบอมระเบิดได้โอ้ยปืนนี้น่าจะแบบฟิลแบบปืนคลาสสิกป่ะแบบสายปืนกลปาระเบิด Is it? Yeah. I like the autos because they just find. I guess we'll see that soon. No spoilers, but they find your enemy, so you don't have to. And the most exciting thing about this set for me ปืนนี้ is นี่ทำพื้นที่ได้ดีนะ the tank. We can see that's my special weapon in that upper right hand corner is kind of shimmering there, so that means อันนี้คือเดี๋ยวเขาจะเปิดอันติให้ดูนะครับเป็น crab tank นี่เป็นปูยิงปืนกลอย่างเท่คุณมันอะใครชอบอันติเมตอันนี้นะครับก็เลือกใช้ได้เลยอันนี้มันเป็นเหมือนห้องฝึกซ้อมก่อนที่เราจะไปลองยิงจริงๆเราก็มาลองเล่นในห้องนี้ก่อนก็ได้ชาร์จเต็มแล้วแป๊บเดียวเองนะโอ้โหมันยิงปืนใหญ่ได้ด้วยแล้วเวลายิงนะครับมันมีโชว์ตัวเลขด้วยนะครับว่าโดนประมาณเท่าไหร่ด้วยดีเนาะเป็นห้องที่แบบว่าให้เรามาได้ลองฝึกซ้อม This is the test range side of things. So if you're wondering like, whoa, what is this? This is a brand new feature. เหมือนว่าเราได้ไอเทมใหม่ฟีเจอร์ใหม่แล้วก็มาลองในห้องนี้ก่อนนั่นเอง Your weapons in the range. ชอบอ่ะมีกิ้งด้วยอ่ะ Splatoon 2 where now the lobby is like a physical space where you can be ถ้าก่อนถ้าผมจำไม่ผิดไม่มีนะอันเนี้ย I think we saw in the direct that you'll see kind of holographic ghosts of your friends in the lobby if they're online. So it's kind of a cool new hub for the multiplayer. ผมไม่ได้เล่นภาค2มาผมเล่นภาค2ตอนนั้นเล่นอยู่หลายเดือนอยู่นะแล้วก็หลังเริ่มไม่ไหวก็เลยพักแล้วก็เลิกเลยยาว yeah. And that is a fun new addition to Splatoon 3 as well. And to show that off, let's see. So the squid roll, typically, if you're going in one direction,
you get kind of you have to slow down and kind of stop your momentum to get going in the other direction. But with this new mechanic here, อ๋อเขาบอกว่าเขามีปรับแมคานิกใหม่ on the dime ก็คือปกติแล้วในภาคเก่าเวลาเรามุดในหมึกอะมันจะมีแบบจังหวะหน่วงนิดนึงทำให้เราเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยลำบากแต่คราวนี้เขาปรับใหม่เมคานิกก็จะรวดเร็วมากขึ้นสามารถว่าสมมติเราจะพลิกตัวกลับเราสามารถกดพลิกกลับได้เลยอันนี้ถือว่าดีครับอันนี้คือ copy machine ครับเขาจะ copy แล้วแน่เลยนั่นไงจริงด้วย it copies what I'm doing so if I shoot it shoots it throws bombs จะ copy ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าเราจะใช้ทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะ copy เราหมดเลยอันนี้ไว้ให้ฝึกกับตัวเองเนาะ does everything that I do Dutch, when have you ever had to deflect blame? Let's find I've had some out. tough matches อันนี้เจ๋ง Alright, so I'm going to try to show off this แข่งกับตัวเองไปเลยจ้า squid roll move that gives you that couple frames of protection here. So if I'm rolling wrong, I see a bomb. There you Oh, go. well done. That is so ปาระเบิดให้ตัวเอง easy. โดน Right there. Got it in one. But you kind of hear that like little like shimmery kind of sound that lets you know that you kind of got out of กดอันติได้เปล่าวะลองกดให้หน่อยดิ All right. So then what? Since we, look at you show off now. I know. โชว์ออฟโชว์ออฟ So maybe we should move on to the next topic here. Oh, actually, actually, you yeah, didn't show off Squid Surge. Yeah, Squid Surge. So that's another new mechanic. อันนี้ for เมคานิกใหม่ครับ Splatoon 3, and that's going to help you get up walls. So if I get onto this wall and I charge it up, it's going to shoot me up and give me a little boost up there. So อ๋อ I can kind of get ถ้า the สมมติเรา drop มุดอยู่ใน on น้ people. So that's ำอยู่ในหมึกแล้วขึ้นอยู่ในกำแพงเราสามารถชาร์จได้นิดนึงครับแล้วพอโดดขึ้นไปปุ๊บมันจะยิงแรง come up ขึ้น here, เห็นปะ do a little ชาร์จ squid ปุ๊บ surge, ป้อง and come down on it from above. You're so accurate. Yeah, I like always you miss need that. I tried practicing that a couple of times. I really love the move. It's and that's the worst when you're like set up the move perfectly, and then you get to the. เขาบอกว่าเขาลองแล้วเขาชอบท่านี้กันมาก That's just gonna be Fun so much things more to work deadly. เราจะต้องไปลองใช้นะ Okay, well, อันนี้เป็นท่าใหม่อีกท่าหนึ่ง let's check out a different weapon, yeah. Yeah, I was gonna say. ครับเขาจะไปเปลี่ยนอาวุธกัน Which I believe is. โอ้หน้า UI หน้า It UI is, yeah. I have Ui, spent a ni, lot ni, of ni, time ni. with the carbon roller here. And actually, Carbon over here, I just wanna show off roller some นะครับผม more เป็น kind คา of ร์บอน quality ด้วย of life. โอ้อย่างเท่มีทำคาร์บอนด้วยเดี๋ยวนี้ The weapons by class, and you've got that up here. จริงมีอาวุธอีกเยอะเลยนะมีพงมีธนูไม่ใช่พัดเนาะ Alright, มองเหมือน so พัด I'm เมื่อ gonna กี้ go ahead and clean up here. So we ทำ get ความสะอาด some ครับ new นี่อันนี้ของดีของดี So this is ใคร the ชอบ carbon roller. This is a weapon in the roller class, and the way this class works is you've got an ink roller here. อันนี้เป็นของใหม่ในโรลเลอร์คลาส It นะครับ does ผม kind of a horizontal splash like that. It's pretty short range, but it's pretty powerful as well. เขาบอกว่ามันจะใกล้แต่ว่ามันพลังโจมตีสูงมาก Then you can run around with it on the ground, and Mow people over. That's great. and this particular one, with most roller weapons, that's going to be a one-hit splat if you've got it rolling around on the ground. เขาบอกว่าถ้า But this one ลิง trades a ดี little ๆสามารถ bit ทำ one hit of spread power ได้ for greater mobility, which I love because for me, my play style is really like getting up in people's faces, smashing them, and มันเหมาะสำหรับคนนะครับชอบตีแบบประชิด People's พุ่งๆไป faces, มุด Dutch's ๆฟาดหน้าฟาดหน้า The mobility too. เพราะมันแรงมากอันนี้แรงอันนี้เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่แรง That's เลย true. Yeah, and one more point on the roller class. So you also have this. If you jump and attack, then you do ถ้า kind โด of a ดปลา vertical ครับมันก็ fling จะ that gives you a ยาว little bit ขึ้น more นั่น range. เอง But แต่ it's ถ้า a เราตี narrower ธรรมดานะครับ spread มันก็จะ of ใก ink, ล้ so ๆหน่อย you gotta have to be a little more accurate with it. But yeah, so let's check out the Zipcaster here, which is a brand new special for Splatoon 3. And I'm really excited about this one as somebody who spends a lot of time with a roller, which is short ใครที่เป็น range สายโรลเลอร์ and, นะครับ you หรือ know, สาย kinda ลูก get กิ้ง pinned down ก็น่าจะ by ชอบมากเลยแหละ people with นะ longer range weapons a lot. So let's imagine maybe up on that tower there's somebody with a long range weapon kind of pinning me down back here. What the Zipcaster is going to do is going to let me เฮ้ย zip around, โอ้โห cling to อันนี้ walls, อีกท่านึง and it's ไว้ going ให้ to พุ่ง come ไปนู่น up ไป right นี่ on this person และอันนี้มันเหมาะกับโรลเลอร์มากเลยนะเพราะว่าเราตีใกล้และแรง You ใช่ do ไหม have to be careful when you หน้าที่ use ของ it, เราคือ though, ต้องเข้าไปใกล้ให้ได้มากที่สุด you might have seen there อันนี้ there's เจ๋ง a little อันนี้ bit เจ๋ง little marker, and when it ends, it sends you back to the place you started. So if you don't take care of business with it, and people see where you're going to land, they're going to come right there and be waiting for it. ไอ้แบบว่ามุดแล้วรอแบบนี้นะครับผมไม่ค่อยแนะนำนะ That's not what I was เอาจริงๆป่ะเพราะว่าคนเราเวลามันวิ่งมามัน For this one, ขีดสี well, ไปด้วยอยู่ you แล้ว can see here's another one coming back from Splatoon 2 is the auto bomb.
The And that มี one, ออโต้บอมนะครับผม you can kind of see the little อัน ring นี้ shoots out when เป็น it มีตั้งแต่ lands, ภาคที่ and แล้ that's ว going to detect ปา the ระเบิด nearest ไปแล้วมันก็ enemy, จะวิ่งไป walk over to it and explode. It's so awful. I mean, in the best possible way. If you're the one กระสุนติด throwing ตาม it, it's just brilliant. All right, so let's show this off in our first stage we wanted to display. Yeah, let's take a look. So let's go ahead and cut away to that, Oh. and then we're gonna โอ้โห go ไม่ให้ดูหน่อย our first stage that we want to shoot. And we've Stage got แรกครับ the ที่เขาจะพาไปดู Splatoon 3 Splatfest World Premiere coming up this weekend. So we wanted to take a look at some of the stages that will be in the rotation. And if you've never heard of Splatfest before, it's a mode where you play Turf War and Tricolor Turf War. But first, you actually get to vote on 3 different choices. อันนี้เขาอธิบายถึง Depending if, Spat in this Face นะครับ case, you ผม wanna ที่จะมี be ให้เราลองเลย rock, เดี๋ยวนี้ paper, ก็คือ or scissors. เขาให้เราเลือกเป็น 3 ทีมนั่นเอง เราจะได้ไปแข่งแบบ2ทีมหรือ3ทีมก็แล้วแต่เขาก็จะให้เราเลือกค้อนกันไกรกระดาษนะครับว่าจะเลือกทีมไหนแล้วก็ไปเลือกทีมนั้น Every time. เหมือนผมจะพูดไว้ในไดเรกเนาะว่าคงเล็งไว้เป็นทีมค้อนนั่นแหละ We're gonna be on the same team. I guess that That's could be great. fun too. That can be fun. I'd rather not get splatted by you. I splat with you. So I That's guess actually a really good point too. I'm glad you brought that up, Taryn, too. It's just for those who don't know at home. You definitely want to vote for the same thing if you won't be on the same team. Yes. Just a little pro Good tip. point. All right, so here Right. we are in Scorch Gorge. So take it away, Dutch. Yeah, so it's kind of, I'm really looking forward to this weekend because this is kind of eerie right here. It's like there's nobody here. This is deserted. I'm excited to see some people get in โอ้ here. โห and, เป็นแบบแมป play ทะเล around. ทรายอ่ะ So this is kind of keeping in the theme with โอ้ Splatoon ทีม 3, ทีม which is สวยเลยนะ chaos, อันเนี้ย right? So we've got this kind of gritty, rusted out, worn down, โอ้ rugged. อันนี้เขาให้ดูนะครับ here. เป็นอีกสนามหนึ่งนะสนามใหม่ couple of jellyfish up there. ฮะยืนเซลฟี่กันอยู่ Just Yeah, on so the this is- rocks. Kind of a canyon. That feels like a desert. Kind of, yeah. Either way, either way. Either And then way. I'll go ahead and open up the turf อันนี้ map น่า so จะเป็น you can ด่าน see the ที่ layout เขา of the stage. ใส่มา And ตอน so ที I'm เซอร์ thinking แรก that ๆเลย For this particular stage, it's all going to be about this middle. นี่อันนี้คือแมป tower นะครับผมก็คือ here. 'Cause that เราก็ controls ต้อง the สาด access สี to ให้เต็ม each แมป side. So that's the only way you're going to get into the other team's base. So let's come up here. Yeah, I feel Which most is people are Dutch's gonna- favorite thing. Sorry. It's all about, I think, defending this middle and keeping it controlled. Right. So if you want to get into the other base, you're going to have to come up here and go along this catwalk, which leaves you kind of exposed from below. If you go into squid form, you see you drop right through it. Yes. So there we อื go. ม And then once you're over here, then you can get back this way and cause trouble. But now that you have the zip ทำไมไม่เอาอา caster, วุธที่มัน though, เคลื่อนที่ดีๆกว่านี้มา So for, I think the zip caster is going to be great for maybe taking control of that middle area. So โอ้ you ตรง can นี้ see, กว้างมากเลยนะมุมเนี้ย you know, imagine เน้นโจม somebody's ตีอะ controlling that and dominating you. บอก from เลย the ว่าตอนเล่น center โคตรมั่ว post there. So what are we going to do? Let's get the zip caster here. นี่ Fly อ๋ right อ over here. Up this way. อื้อ Boom. Bam. It attaches to surfaces that you wouldn't normally be able to ink, correct? Did we already Correct. mention that? That's a great It's เฮ้ย so โค powerful. ตรเจ๋งอ่ะ It's really, really great. It's all about kind of moving in a triangle momentum. แรกๆนี่อาจจะต้องฝึกกัน Triangle กันพอสมควรอ่ะ And that With combination of the momentum. There the we good go. range and being able to stick to every surface really lets you kind of zip around the stage and get behind enemy lines. I imagine being unpleasantly surprised by thinking you're safe in one ตอนนี้ area อยากจะ and บอก then ว่า some Dutch ปล่อย comes winging ปล่อย in เดโม with แบ his บ carbon roller 10 วัน with มา zip ก่อนเกมออก caster. ได้ไหม And of course, there are many other specials that special weapons that you'll get using, depending on the weapons that you have. But Yeah. the Well, zip let's caster hop is back great, and man. take a look at a couple other sets here. So Yeah, let's look at cut back Scorch here. Gorge, which is going to be in the rotation this weekend. โอเคครับเขาบอกว่าช่วงอาทิตย์นี้เขาจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ให้เรา Okay. ใช่ปะ So time to show off something a little different. มี Yeah, แต่ so take a ซาว look อ่ะ at แต่ a ไม่ให้ shooter ดูอ่ะ class weapon, the Splashmatic. That was the first one we saw. And we saw the carbon roller in the roller class. Let's take another look at Splat charge. the Splat Charger. Demetrius's favorite, right? Just kidding. I really like this weapon. I think it's great fun. I'm just not the เฮ้ย best. ปืนฉีดน้ำเหมือนสไน So เปอร์ this is your classic long-range kind of Oh. sniper-style weapon. You can see the range on this one compared to the other ones. That charge ใคร up is ชอบ so ยิงไกลๆนะครับ satisfying. แล้วเล็งแม่นๆน่ะ So แล้ว this is คุณ what it จะ sounds เลิฟ like normally if you're missing, but If you're missing, I feel targeted by that comment.
ช้า Cool, though. ช้า I นะ always appreciate แต่ว่า seeing someone ก็ on ไม่ my ได้ team ช้าเกิน using ไป this weapon and always สำหรับ just สไนเปอร์ And when you get a good charger on your team, it's like a relief because this is really for like the crafty, skilled, patient Oh, backline อัน style ตีเป็นอะไร player. ปืนกลแน่เลยนะ Who people wants who to can like hang out in the back and just take people down, help defend. What's the sub and special for this Yeah, so the sub for this one is the Splat Bomb, which kind of this pyramid-shaped one. You ก็ throw จะ it out มี and after it อาวุธติด settles ตัว on the นะครับ ground เป็น for like a second, Splat it will Bomb explode. And then, let's go back to the สมัยก่อน copy ตอนผมเล่นผม machine ชอบใช้มากเลยนะ to show off the special มุดๆแล้วก็ here. โย So น this is มุดๆแล้วก็ another โยน special that's brand new for Splatoon 3. This is so good. This is probably my Copy machine. personal favorite. Over the crab tank? The crab Really? tank is great, but this is so good. I think it's ผ gonna ม catch ผ a ม lot ชอบ of ไอ้ people ปู off มากกว่า guard เนาะ with That's the amount of ink you can use if you use it correctly. All right, so this is the ink vac, and what it's going to do is basically อัน suck นี้คือ up ink any vac นะครับผม ink that's being fired at me, and then I can shoot it back, and it'll create a big explosion. So this is sucking up all the ink that the copy machine is shooting. I'm going to launch it back that way. โอ้โห You can see the range on that too. ก็คือเราสามารถไปดูดหมึกได้นะครับผมพอดูดหมึกมาแล้วมันก็ยิงเป็นกระสุนปืนใหญ่ไป Across the test range here. อันนี้ของดี We should try that one more I time. was like, maybe we should show that without. ไหนๆๆขอดูหน่อยเอาใหม่ powering ขออีก it ร up อบหนึ่ง just to โคตรเจ๋ง kinda อ่ะ give people an idea of what it's like. Yeah, it looks good. There we go. อย่าลืมนะครับเวลาเล่นหมึก Did จะ we หมด explain ตลอด just in ด้วย case นะ somebody knows what Dutch is doing right now is he's actually นี่ inking the ground, so นี่ he's นี่ building up his แล้วเขาก็จะไป special ดูด meter you see on the top right-hand screen. Exactly. So just for those who are new or wondering, why is he doing that? You're just randomly firing on the ground. You Name can of the see game is as long as I'm exposed. standing. เนี่ยครับ as long as I'm ที่เขาบอก standing ให้ in ซัก front, the I'm sucking up all opponent that ink. ก็คือเราต้องไปดูด I'm หมึก not- ของฝั่ง you ตร know, ง I'm ข้าม not นะครับ being แล้วค่อยมา damaged by ยิ it, ง it's kind of absorbing พอ it. มันดูดมา But ปุ๊บ if มันก็จะมา you เปลี่ยนเป็น keep หมึกของ getting เรา hit แล้วก็ after ยิง it's ใส่ full, that will take you out, so you have to be careful in timing it. So Yeah, don't let the copy machine splat you. I I'm was not wondering sure. if he was gonna do it. แต่ว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะ ยืนดูดอยู่ another โดน thing ฆ่า that's back from Splatoon 2 is storing your charge, and then you can swim in the ink for a couple seconds before popping back out and releasing that entire charge shot. Oh yeah, I was forgetting about that. So yeah, เวลาเรามุด you're ครับ charging มุด it แล้ว and ขึ้น then มา you ยิง swim, อ่ะ and then you can release. Okay. เวลาเราชาร์จไว้แล้วก็มุด Alright, ไป so ด้วย why ได้ don't we ด้วย show off and go to อันนี้ก็ the เจ๋ง second stage we wanted to show, which is Eel Tail Alley. So why don't we Do it. cut away from this โอเคครับเขาจะพาเราไปดูอีกแบบหนึ่ง and we'll show that off. Wait, so Dutch, what team were you then? Since Oh, we're yeah. both Team Scissors. I'm Team Rock. Oh, you are still Yeah, Team don't Rock. overthink it. All right, team paper it is. I feel like you two were fighting over paper initially, and so now you've just completely changed sides, Demetrius. I mean, เขาบอกเขา I'm a แย่ง fan กัน of นะครับ big ว่าใคร men, จะเป็นทีม so- อะไร That's fair. ทีมกระดาษค้อนกันไกล It's not really a choice of scissors. It's big man. and that's probably why I can't help it. I don't blame you. Okay, so we're going into Eel Tail Alley. And this is a different type of stage. Oh, you know, we just saw kind of โอ้อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม that Dutch was pointing ดู out, เป็น but this is เมื more อง like a cityscape feel to it. Yeah, right off the bat, it's definitely a different feel. Let's โอ้ take a look มี around BTS วิ่งไหม here. เนี่ย Actually, one thing we should point out too, we haven't mentioned yet, was you just spawning right there. นี่ผมชอบสี And that นี้ was มาก one of เลย the new features as ถ้าใคร well. ดูผมช่อง Exactly, แร yeah, ก so ๆ เมื่อ you 5 ปีก่อน spawn 6 ปี actually ก่อน from นะ the air, and you สี can นี้แหละ choose คือ your สี landing ช่อง spot as opposed to always spawning in the same spot. That really makes it a little more No. dynamic. You know, maybe you're getting pinned down in your base, but you can actually choose where to land so that you can kind of, you know, approach your opponents from a different angle. It's one of the 3 new techniques, with the other one being Squid Surge and Squid Roll. And squid spawn. I'm seeing a pattern with these names. perhaps. แมปแบบนี้มันต้องมีหลุมแน่เลย มันชอบมีหลุมอ่ะ Let's take a look at the turf map here. We see this is Eel Tail Alley, and it really does look like an alley. You know, it's kind of long and narrow, อ๋อ เป็นทรงแบบยา And ว like an eel. like an eel. Oh. Why am I getting hungry? What? Sushi later? Yeah, it sounds good. So if I'm playing a charger on Neat. this map, I think it's going to be all about this catwalk up here. I think this is where I'm going to be. ๆ เวลาเล่นเนี่ยมันแคบเนาะด่านเนี้ย And that's น่าจะเบียดกัน because I สุด can ๆ get, อะ you know, the high ground to kind of control this area down here as the other team comes up the middle. อื้อหือ Maybe if I want to get really aggressive, I might come all the way up to this front area and be looking down here, clear out the pigeons. Oh,
เอ้ายิงนกได้ด้วยเหรอ Every time. อ๋อไม่ได้ Poor Virginia. Pigeon never did anything to you. Yeah, this spot right here gives me access. You know, I got a clear shot. อ๋อบนหลังคานะครับ เราอย่าเผลอลืมสาดหมึกไปด้วยนะ Team might come out. นี่เห็นปะซ้ายมือข้างบน I think there will be a lot of fighting below too as well, and I feel like the ink vac will be really great because you'll be ใคร able ใช้ to สไน kind ด์ of ยืนยิง push จากข้าง the บนนะ line, push the advance of your team using that special. Exactly. Yeah, you drop down here. Soak มา up แล้ว all ครับ the ink that everybody's shooting at you. It takes a while to ไม่มี charge หมึก when ของ there's ศั no ตรู ink. And the- Just a little. เป็นอาวุธที่เล่นคนเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันต้อง That's ไป why I'm ดู so ดหมึก excited ข for อง this ศัตรู weekend because, you know, like we've been ถ้าไม่ตายมัน around อะ with this game a little bit, but I'm really excited to get in there with other people and you know, try out all my moves Just that look play that look nicely with really them, sweet when Dutch. there's nobody against me. But If you see the name Dutch on the opposing team, be afraid. อ๋อเขาบอกถ้าเจอชื่อดัตนะครับ เวลาไปเล่นนะให้ระวังไว้นะ All right, so you got a chance to see the Splat Charger and Eelta Alley. Let's go ahead and move back to the lobby because we have one more thing to show, so we're going to cut to that. เขาบอกมีอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผม I can't wait. I think this is going to be it's just such a cool feature. เขาบอกอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมาก Actually show you once อะไร again วะ the lockers, and lockers are just something I think a lot of people are wanting. You know, this customization option of showing off, you know, your own unique style, which the Splatoon series has always had. So just being able to, you know, expand on that, I think is wonderful. exactly, and this is, you know, it's all connected to this physical space in the lobby here. So Dutch, this quit is- อ๋อ delaying. นี่ไง More lockers now. ล็อกเกอร์มาแล้ว Alright, so Although here's we my know what's locker. going to happen to. I know. มีล็อกเกอร์มีล็อกเกอร์ Maybe he'll be good this นี่ time. นี่อันนี้เรามาจัดล็อกเกอร์ได้แล้วรอบเนี้ยยัง So ชอบ these are your personal lockers, and what you can do is you can actually add เรา your สามารถ weapons and even ปรับ some ย้าย items ได้ that หม you ด get from Hotlantis. That's one of the new โอ้ stores. อันนี้เราเห็นใน in this ไดเรก game. นะ It's แต่ว่า really ไม่เคย cool. เห็นตอนมันจัด On top of that, oh, here Dutch goes. Here it is again. Organizing. We can't เอา argue ย้ายรอง with เท้า that. ไว้ข้างบน Closet at home. นี่ชอบความแบบวางแล้วมันจะล้ม First It, showed it was it. in perfect harmony, which is เอา also แก้ว the ใส่ครับ president. It is. Wow. Now you can put the cups upside down. Yeah, it's, oh, 'cause I like or- the dust gets in it and stuff, so I don't. เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่า Also, ใคร the thing จัด to ล็อกเกอร์ note ได้ is you เจ๋ง can, you have stickers. You can มี actually สติก even เกอร์ change นะ the ครับผ color ม of your locker. There's a lot of stuff to add, which is going to be really, really, จ really ริง cool. ๆเขาจะมีของมากกว่านี้ One นะ other เขาโชว์ thing ให้เราดู too to แค่นี้ point out, นี่วางอาวุธ Dutch. And you can see other people's lockers. So if you see one that looks something like this in your travels, Hate mail this way. it might be Dutch's. เขาบอกว่าถ้าไปเห็นล็อกเกอร์นะครับ ผ่านๆตาแล้วเห็น So ลก there's ๆแบบนี้ one รู้ other เลย thing ว่าของ too ใคร we want to quickly show is the splash tags, which is another really cool feature อันนี้ that ปิด is ประตู also new to the game. All right, put that mess away. แล้วก็เซฟ You've done enough. So on the left-hand side of the screen, as you'll see, it says Splat Landy Youth Player 1. This is actually the Splat tags where you could normally would อันนี้ have คือ your Spat name Tag and you นะ can ครับ have ผมหลังจากนี้ different เราสามารถ banners, เป็น badges, เหมือน and แบรนด์นะครับ เรา titles. สามารถปรับสี You ปรับอะไร obviously ได้ wouldn't just be player 1. We just use I mean, that here could for be reference. if you You want. could if you want to. That's you. Yeah. You are You are number one, player one. You know, you're not wrong. But there's a lot of cool stuff. And one thing to note too is with the lockers and even the splash tags that there will be some season catalogs that come. So expect อ๋อ to เดี๋ยว have จะมี new แคตตาล็อกมาให้เราเลือกเยอะ items เลย to be able to put into แต่ your ดีอย่าง locker, หนึ่ง new ครับ splash ไม่ได้ tag ว่าใช้ stuff, เงินจริง even some ซื้อ new weapons. นะใน So ส่วนของ really ไอเทม cool ต่าง stuff. Or ๆ ส่วนใหญ่ additional จะหาได้ weapons, จากใน I should เกมเลยนะ say. So really cool stuff. แต่ coming แน่นอนนะมี as DLC well. เพจมาแน่นอนก็คือ Alright, so ได้ with เสียตังค์แน่ that, ใน we อ took นา a คต look ถ้า at เรา the ติดยาว lockers and the splash tag. I have one more thing I wanted to show. เขาบอกมี And อย่าง I've หนึ่ง got ที่ it อยากจะ down โช here, ว์ so just give me a moment อะไร to อ่ะ sit up 'cause I don't want to drop it. Hey. ว้า And that is the ว special ของจริง edition Splatoon 3 Nintendo Switch. เฮ้ยอย่างสวยอ่ะ Super cool. It's actually out in stores August 26th, so about now you could go check it พ out. รุ่งนี้ But พ we รุ่ง just นี้ wanna มาแล้ว show ครับ that off. วันนี้แล้วล่ะ Actually, ตอนกลางวันตอนกลางวัน here and show you what the actual system looks like too outside of its dock. It's got this ด้านหลังครับด้านหลัง super cool design here. Move a little ดู back มันสะท้อน and แส forth ง so you ด้วยอ่ะ see that cool little design shimmering across. Yeah. โคตรเฟี้ยว And อ่ะ then one more thing I have here. แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขามี This is the Joy Splatoon Pro 3 นั่น Pro เอง controller นะครับ as ผม well. Now this one
comes out September 9th. So it's out on launch day, but we just wanted to show you how cool ส่วน that ผม looks with เป็ the น two different colors สีนี้ and the cool design. บ๊อบเราก็เป็นสีสปาตูนเอาจริงๆเหมือนกันนะผมว่าเขาแค่เปลี่ยนสีกริบเลยอ่ะ Oh, these are super ในส่วนของจอยโปรนะ Okay, so with that being said, แต่ that จ is ริง it ๆลาย for ตรงนี้มันอาจ Splatoon จะต่าง 3 กันด้วย today. ก็ได้นะ One more time, just to remind everybody at home that Splatoon 3 Splatfest World Premiere is going to be out on the แต่เมื่อ eShops กี้เห็น now. ปืนเล็กๆก็อยาก Don't ได้ go อ่ะ anywhere. We got some Harvestella up next. We'll see you soon. โอ Thanks. เคครับเดี๋ยวจะมีอะไรมาเพิ่มอีกอ๋อยาวกว่าที่คิดนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะสั้นๆนะเมื่อกี้นะครับเขาก็สรุปไปสั้นๆเลยก็คือเมื่อกี้เขาพาเราไปดูนะครับอาวุธใหม่ว่ามีอะไรมาบ้างก็จะมีปืนกลมีปืนสไนป์มีธนูเนาะเราเห็นไปแล้วมีดาบเนาะ4อย่างแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ให้พาไปดูพวกอัลติเมทท่าหรือท่าไม้ตายนั่นเองก็จะมีท่าทั้งขี่ปูทั้งขี่ปูยิงเนี่ยยิงเป็นปืนกลก็ได้ยิงเป็นปืนใหญ่ก็ได้ในส่วนของสไนเมื่อกี้เลยก็จะเป็นท่าเหมือนแบบไปดูดหมึกของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ยิงระเบิดใส่อันนี้ก็เจ๋งดีแล้วในส่วนของโรลเลอร์นะครับไอตัวที่เป็นไถอ่ะในส่วนของโรลเลอร์นี่ก็มีสกิลมาให้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสกิลแบบโหนไปโหนมานะเหมือนสไปเดอร์แมนดีอันนี้เจ๋ง The Splatoon 3 Enter the Splatlands Invitational 2022 Tournament. This event will take place on September 5th at PAX West. Some of the top อันนี้ finishers เป็น from this Splatfest summer's นะครับผม Splatoon 2 Inkopolis Showdown วัน will ที่ head to 27เราก็จะได้ลอง Seattle เล่น and กัน compete แล้ว in North America's first ever Splatoon 3 Invitational. ระหว่างนี้เราก็รอกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับพักสักครู่หนึ่ง Follow the official Nintendo versus Twitter account for updates. แม่ยังไม่ทันจะไปกินน้ำเลยครับมาต่อแล้วครับผมอันนี้จะไม่ใช่สปาตูนแล้วนะคราวนี้จะเป็น Harvestella So today we're going to be taking a look at Chapter 2 of Harvestella, coming to Nintendo Switch as a Nintendo Switch console exclusive on November 4th. อันนี้เป็น And before we Exclusive jump ของ into Nintendo Chapter 2, Switch we're ด้วย actually going to show a quick video highlighting some of the story elements from Chapter 1 to get us on our way. Let's take a look at that. So here we see our main character is waking up. We actually find out that they have amnesia, and I'm not sure where they are. So they're welcomed by one of the residents of the town who kind of explains the situation to them. โอ้ And then we're ภาพสวยเนี่ย introduced to a sea ผม life ยัง for ไม่ the เคยดู first ตัว time. อย่างเลยเอาจริงๆอันเนี้ย All of a sudden, มาดู the พร้อมกัน people ตอน in นี้ the แหละ town are gathering because, oh no, a giant crystal element is falling towards the Earth, Oh no. the planet. It's โอ้ pretty โห dangerous. Oh, and it crashed. Oh boy. So what do we do when there's a crashed crystal? We investigate it. Of ภาพ course. ให้ความรู้สึกแบบ And then while we're Xenoblade investigating it, ดอกๆมานิดนึง we actually find someone that we bring back to our home. A อุ้ยแต่ mysterious อาร์ตเวิร์ person, กสวยมาก and start talking about where they could be from, and then eventually they run off. Which leads us to the person who greeted us with our amnesia are actually showing us the importance of harvesting and farming and how that actually plays into the story, which we'll talk อัน about นี้ a เขา little จะ more as we're สอน going เกี่ยว through กับ chapter 2. มีการฟาร์มมิ่งในเกมด้วยนะ Very kind of them to give you a farm so you could have some goals to work toward as you try to remember โอ้ who you โห are. เฮ้ยเวลาเปลี่ยนแมปสวยเลยนะ So then we're introduced to the canyon, which is just north of our home, and we meet Dianthus. After speaking with Dianthus, we find out that we actually have kind of similar goals, and they join our party. So we'll be able อ๋อ to play เว alongside ลาเราเจอ Dianthus ครับ in, เราอาจจะให้ชวน NPC เข้ามาอยู่ในตี้ด้วยได้อีกดานทัส Great, จอย that โยปาร์ brings ตี้ us แล้ว up เรียบ to ร้อย speed. So we're gonna actually jump into some gameplay. เขาจะพาไปดูเกมเพลย์ของเกมนี้นะครับ I'm อุ้ย here. I just started in my สำหรับ house. ส I วิต just นะครับให้ woke บอกก่อน up ว่า and I'm ไม่ about ไม่ to แย่ go ดีเลยแหละ farm some crops that I สวย planted ภาพ the สวย previous day. So ภาพ let's สวย go น่าเล่นกว่า check ที่คิด those out and see how they're doing. Your farm is so Oh, cute, Amber. อันนี้ Thank เป็น you ฟาร์ม so much. So I planted some of these dress lettuce and it looks like they're ready to harvest. So I'm ฟาร์ม gonna อย่างนี้เลย pick เหรอ all of these. Let's go. สามารถเดินเก็บแบบนี้ได้ So yummy. There we go. And then I also have some carob seeds, so I'm gonna นี่ plant โอ้โห เป็นการปลูกที่แบบว่าใช้พลังเวทล้วน ๆ Once เอาจ I ริงๆไหม harvest พี่เสกได้ all ข of นาด these นี้เลย crops and พี่ไม่ปลูก not ขึ้นมา harvest, เลย sorry, once I've planted all these, I'm gonna water them. โอ้รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ Look at this though, like
อลังการโอ้ยแต่ชอบเพลงนะชอบเพลงในเกมอ่ะ It's so cute มันให้ความรู้สึกแบบ and very สบายๆดีนะ very of high fantasy เดี๋ยวเราต้องเห็นตอนสู้ yeah very efficient เหมือนอย่างกับรูนแฟคทอรี่ที่ตัวใหญ่ the ขึ้น name of the crops. They had carrots. I had and some tumbles. carrots, yeah, and I have some stellar wheat seeds over here as well. มีเกมฟาร์ม These เพิ่มมาอีก crops, เฉยเลย take a little bit of different time. I believe my carrots will only take 1 day, so I should be able to pick them เขาบอก tomorrow นะครับ and เวลาปลูก put them วันเดียว in มันก็จะโต this ขึ้นมาแล้ว chest here โอ้ยแต่ or อา my ร์ตเวิร์ก shipping ดี box, มากเลย and ดูแม้กระทั่ง at ผัก the อ่ะ end of the day, I'll actually make money from the things that I put in อุ๊ย this ไม่น่าเล่น chest. นั้น So great perks of farming, but It's แต่ also เราจะมี important เว to ลาเล่น note ใน that เกมเยอะเหลือเกิ obviously นตอนนี้ making money off of your Yeah. crops is important because it allows you to purchase things in โอ้ the โห shops ดู and ดูแบบ stores, คริ but สตัล you คริ can สตัล also use some of the vegetables that you harvest and the fruit to cook. exactly and เขา so บอกว่าพวก what ผัก I'm ผล gonna ไม้ do ที่เรา right ปลูก now is ไป I'm นะครับ gonna เรา go สามารถ back เอา up to มา the ทำเป็น canyon อาหาร up ได้ here ด้วยนะ and go explore a little bit more with แล้วเราสามารถไป Dianthus, สำรวจที่ try to ต่าง find my ๆได้ friend, but I can also แล้วก็ go หา and เพื่อน defeat เพิ่ม monsters to get seeds. So this is going to help me more with ในการที่เรา my จะปลูกผัก farming, หรือว่า making ปลูก sure อะไร that I'm เพิ่ม still ได้แล้วก็ making ไป lots of สู้นะ money แล้วเราก็ too, จะได้ so พวก I เม can ล็ด live พันธุ์ this มาใช้ปลูก fantastic farming lifestyle that I need. Yeah. So as Amber said, our main goal right now is to go deeper into the canyon and find our friend who we're looking for with Dianthus. But as you'll see on the screen, time is a very important part of this game, and so when you อ่า start เก in the มนี้ morning, นะครับ it's เว about ลา 6 ผ่านไป a.m. เร็วมาก and every day you have your main มัน goals ก็ไม่ to ได้ go เร็ว forward นะเนี่ย to, ตอนนี้ but it's a 9 โมง really good 40 แล้ว idea to start by วิ่งมาสัก harvesting พัก the หนึ่ง crops, แล้ว planting things, so that at the end of the day you เว can ลา go เกื back อบ and จะ see ใกล้ it, เคียงกับ and โล then กจริงเนาะ you know, continue ไม่ถือ to ว่า level เร็ว up เกินไป and ผม make ว่าโอเค money นะ as you progress through เพราะว่า the ไป game. เจอเกมเหมือนตอน Yeah, โดเรมอน run into ภาคแรก some อะ baddies ที่เราเล่น already. กันอะอันนั้นก็เร็วไปผม Took them ทำอะไร down with some เสร็จไม่ทัน quickness. Yeah. เออทำนั่น It's ทำนี่เสร็จไม่ important ทัน to keep an eye too on your health and stamina, which you can see in the bottom left side of the ซ้าย screen. ล่างนะครับจะมีสตามิ The น่า little ด้วย yellow bar on the bottom ก็ is คือ your มาก็เลือก stamina ทางเดิน bar, ให้มัน and as ดี you ๆนะ ไม่งั้น perform แบบ actions like เป็นลมก่อนเหรอ farming Or even and attacking or even running, นี่สู้สู้ that สู้ uses up some of your stamina. อ๋อเป็น Now, สู้แบบนี้เหรอ next to that อุ้ย also you have your little ผม stomach คิดว่าจะ meter. เป็นแบบ And Turn we pattern mentioned อันนี้โอ earlier เคเลยนะ cooking, โอเคเลย you can make meals for yourself นี่ไง to เพื่อนก็มา restore ช่วย health ตี and stamina and to fill up that stomach meter. And as long as you have food in your stomach, your stamina will regenerate เขาบอกว่า automatically. ถ้าเรามีอาหารอยู่ในตัว And ตลอด as นะครับ Amber continues มัน through ก็จะ this เพิ่ม area, สตามิน่า we'll อั see ตโนมั that ติ the เลย map on the top right actually finds the new areas. So everything เรา starts สามารถ off as เปิด black, แอเรีย and as ใหม่ you ๆเพิ่ม explore, ขึ้น you see เรื่อยๆ more ได้ and ด้วย more. Hey guys, I found this really beautiful waterfall, and it's pretty refreshing. I think we should take a break. Sure. We've already been Sounds great. adventuring. We farmed a lot this เขาบอกว่า morning. เรา Let's เดิน take a เยอะ little ๆ bit แล้ว of ส a มมติ break. เราเหนื่อยเราเจอ Live น้ำ your ตก best life. I อยากจะ know. พักก็พักได้ Oh, and my health แล้ว and ก็ stamina have เลือด been และก็ส replenished. ตามิน่า That's great, ก็ but จะ it รี will take some กลับขึ้น time. มา It did It take did. some time, but I think it's smart to make sure that we're taking a break every now and then. อ๋อ ไม่ใช่ว่าแบบว่าพอสตามิน่าใกล้หมด เราต้องรีบกลับบ้านนะ เพราะว่าเราสามารถ Can พัก we just ตรงบริเวณ appreciate รอบๆได้ how pretty this เฮ้ย place มีบันได is? ด้วย It's gorgeous, but Look at that. I also found a broken ladder up here. Can you fix that? Let's go try to find something. from to down fix here. it. Not from down there. โอ้ก็บินก็บิน I want to. I want to get up there. โหถ้าเป็นหลังๆอะอาวุธต้องอลัง There's การ also แน่เลยอะ another broken ladder over here that I found previously when I found Dianthus, and so I'm hoping to find that one as well so we can repair it. Maybe have some fun shortcuts throughout this canyon. Oh, here we go. Can we talk about ตอนนี้ Dianthus เขา for ขึ้ a นมาข้างบน second? แล้ I ว love the hair. Her hair is so long. And the shoes. The shoes, though, yeah, she's just fabulous. Very fabulous. So we found this broken ladder. Dianthus is actually going to help me repair this ladder. So when แต่ you ยังไม่ได้ยิน are เสียงพากย์เลย repairing เนาะ things, เกมแบบนี้ it's น่าจะมีเสี actually ยงพาก going ย์ซะหน่อย to also take time outside หรือ of จ your ริงๆอา day จจะมีแต่ว่า to เขาปิด repair any of these things. So making sure that you have enough time to repair them, but also get back to your house is really อ๋อ important. เขาบอกเวลาเราจะซ่อมอะไรในเกม เราต้องคำนวณเวลาดีๆนะว่าใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหน It's early. in the bad. It's day. still early. We still Yeah. have time. We still have time. You do have to keep an eye on the clock, though, because if you're out Yes. too late, อ๋อเขาบอกเวลานี่คือ and สิ่ง you run สำ out คัญ of มากที่สุด stamina, เรา you'll ต้องดู actually เวลา collapse แล้วก็ and ส be ตา sent มิ back น่า home. ดี Exactly. ๆ ไม่งั้นเรากลับบ้านไม่ทัน Here's another shiny. What's this? What is it? A mushroom. อันนี้ได้ All เห็น right. Can you trust the mushroom that's on the ground? I'm gonna มัน eat มี it. ความปลอมของ Smells คนพา pleasant. เล่น It เนาะ smells pleasant. เขารู้อยู่ I แล้ว just มีอะไร know. เกิดขึ้น Yeah. อะ What could go wrong? Nothing. It's like Oh, vitamin bitter. stuff. Oh no. Oh no! เอ้า You
You don't Oh, trust come me เก็บ on the กิน ground, เห็ด remember? My stamina กิน will เห็ด feel แล้ว good สตามินา things. ล I ด have ลง a sandwich from my friend Cress who can help me. I'm gonna eat this sandwich. It's gonna help เขาบอกได้แซนด์วิชมานะครับ Actually healed the อ๋อ Anthus เพิ่ม too. สตามินา yes, exactly. So it's a good. ตัวมอนแปลกๆดีอ่ะ That was a good sandwich. There. โอ้เห็นภาพแบบนี้ผมนึกออกแล้วเกมอะไรที่ผมอยาก See, the อยากจะ Dianthus is doing เล่นอี those, กเกมก็คือ long-range Made in attacks. Abyss นะครับผม Like ติด the high มาก heels, you know, but ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมอยากเล่นเหมือนกัน Let's see โอ้โห what we เดือน got หน้านี่แบบ around here. เดือน I แห่ง think เก you ม can เกม also เก see ม as ไหน Amber จะโจ runs โจ around อีก that โอ้ she's โห picking things up off the side of the road, not Yes. just an inedible mushroom, but things like crafting materials and other มัน ingredients จะ that มี you พ can ว use ก in ไอเทม cooking ไว้มา that คราฟ you ของ can คราฟ sell อะไรด้วยนะครับ แล้วก็ along เอาไป with your ขาย crops to เพื่อ make เอาเงิน money. ได้ด้วย I think she แล้ว does ก็ some เอามา seeds ปลูกพืช actually. ปลูกผัก And อะไรอย่าง sometimes นี้ some seeds, yeah. Oh, there's so เป็นอี many กเกมหนึ่ง guys นะครับ here. ที่ต้องบริหารเวลา Use ดี some ๆ of จ your ริง skills, Amber. I did. I just used one where I was spinning around. But let's see if I can. ๆเนี่ยพอดูแล้วก็อยากเล่น Yeah. Nice. Awesome. Oh, I Oh, got you got uni onion seeds. Some copper ore. Awesome. I'm getting lots of good stuff. You are ดู making เขาได้ out ของ like a ดี bandit. ๆเต็มเลย Oh, เขาบอก yeah. ซึ่งเราไม่ได้เล่นเราก็ยังไม่ What's รู้ also นะมันดี helpful ยัง is ไง the วะ top right map has that orange arrow that also points you in the main objective, so it will help us find our friend that we're looking for. Exactly. There are a lot of Oh, interestingในแมป and ในแมป important things marked on the map. You can see once you find them, the gathering points, where you can Gathering come back เฮ้ย later นี่ and เปิดแบบ continue ใหม่ to find materials. เขาบอกเวลาเราซ่อมพวกบันไดพวกอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาพวกไอเทม That's what I'm talking พวก about. พอซ่อม Okay. แล้วมันจะเป็นเหมือนทางลัดให้เรากลับบ้าน Thank ได้เร็ว you, ขึ้น thank you. You're making this look easy. อ๋อเป็นเกมแบบสำรวจปลูกผักเนาะ Yeah, get him, Dianthus. ครับของทำไอเทมใครชอบแนวนี้ห้ามพลาดเลยนะเนี่ย Okay, I Oh, love good job. Nice. I love Help the me. scenery, and I know you talked about it earlier, but right now it's spring, and the seasons play a really important part of the story. So what we're seeing now, as we go into summer, fall, winter, and the quietest into the season of death, that will also change what we're seeing in the colors and everything as well. Got some hard stone. Just trying to gather as many resources as possible. I don't know what I want เขา to บอก make เขา sure I can พยายาม get แบบ everything. หา Oh, something เก็บ nice. แล้วก็ฟาร์มทุกอย่าง Shiny. Oh no, we've lost her. We can't eat this though, so it's good, right? อันนี้ Okay, กิน I'm ได้ going ไหม into the bush แล้วเว and ลา get เรา this. เก็บ What ของ is ตาม this? พื้นนะครับ เราต้องตัดสินใจ This is like ดีๆ the นะครับ most เราจะกิน obvious bait หรือไม่ you've กิน ever seen. อะไรจะเก็บหรือไม่เก็บ Oh no, a monster! Oh, all right. I got เอา him, though. มีศัตรู Okay. เฝ้าคริสตันไว้อยู่ครับ แล้วเราไปกดเก็บ Bah, there we go. Wow. มันก็ของตกพื้นแล้วก็ต้องตัดสินใจดีๆว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ Got ด้วย him. That poor goblin just Alright. wanted to protect its shiny. There's my นู่น shiny. ๆอะไรมีบุบบับบุบบับ All right, let's get these guys, these baddies. All right. มันสมูทอยู่นะ เท่าที่ดูนะไม่มียังไม่มีเฟรมเรท Look ต at ก all จน this น่าเกลียดอะไร More อย่างนั้นเลย lumber too. I'm getting so many goodies. ถือว่าโอเคเลยนะครับ I can't wait to go back home and plant all these. Oh, and here's this. Oh, and there's the second bridge we're looking อ๋อ for. ซ่อมสะพานซ่อมสะพาน Oh, okay. This is gonna consume ตอนนี้ 1 จะ hour. 5 โมงแล้ว Okay. ซ่อมไป Again, แล้ว the ครับ important thing about these ladders is obviously, as you can see, these dungeon areas are quite large, and it does take more than one day to get through them. So Yeah. being able to เนี่ย build เขา shortcuts บอก with the ว่า ladders like เขาเห็น this แล้วว่า helps ถ้า you ไปทาง progress นี้น่าจะใช้เว farther ลาเยอะ without มากเพราะ wasting มอน as มัน much เยอะมาก time น่าจะ around เปลือง areas เวลา you've เรา already กลับบ้าน explored. กันดีก And ว่า I think I just saw on the map that we were getting kind of Don't close to the tang nextด้วยเนี่ย section of the canyon, so maybe since it's getting late, it might be a good idea to head back. Yeah, and I noticed that there was a fishing spot here earlier, so I Ni- think I ni might tok stop pla andครับ just fish for just a little bit. ตกปลามันต้องง่ายแน่เลย I อะ suppose we have time. We have time, เวลาจะหมดแล้ว but ไม่ใช่เหรอจะ6 โมง And แล้ว look ไม่ใช่ at เหรอ how peaceful it is, and we can sit here and listen to the music for a little bit too. Reflect on the adventures from the day. Exactly. I hope there are fish. Count all of our bounties. Yeah, I โอ้ hope นาน there อยู่เหมือนกันนะเนี่ย are กว่า fish. ปลาจะกิน It As does you take can just a see, it little does take bit. time. Just some Fishing time. can, โอ้ can be quite time ใช่จ consuming. ริงๆ but กิน you เว do ลาไป get ครึ่ง some ชั่ว good โมง stuff นะตก from ปลา it. เนี่ย Again, things that you can ship for money, or sometimes things you can use in recipes to make different types of meals for yourself and your friends. Exactly. Oh, come on, fishy, please. I don't think they're biting today. I don't Amber. It might be too know. late Maybe for we're being them. a little bit too noisy. and we're Maybe I scaring them was away. being a little too noisy. Let's give it another couple seconds and maybe head back. We Maybe. can't find it. Oh, there โอ้ you go. ปลา Awesome. กินเบ็ดแล้วครับ Ooh. เนี่ยดูอาร์ตเวิร์กอ่ะ Nice. เขาตั้งใจมากเลยนะ I เรื่องอาร์ต love เวิ the ร์กอ่ะ art. The art art in this this game is really- so good. All the Yeah. fish look really cool, and the meals and the character art. And also, this thing that I'm using right now is a return bell. It's something that I can อ๋อ craft สามารถ and คราฟ return แล้วก็วาร์ปเอาก็ immediately ได้ to my farm. So if I'm further out in the canyon than I want to be and I need to return home quick, it's a great
item to use to get back to your home really นะ quickly. จริงๆไม่ต้องวิ่งกลับก็ได้ I'm เราอาจ gonna จะ go วาร์ป back กลับเลยก็ได้ outside of my farm and just try to get a few more crops in here. Right, you did เดี๋ยว pick นะ up มัน some ทุ่ม seeds. หนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ Yeah, I จะ did. ทำ I ฟาร์ม picked ตอน up a ทุ่ม lot หนึ่ง of seeds. And อ๋อ depending on เมื่อ what กี้ you เขาเก็บ plant, it แบ might บ be พวก ready เมล็ด tomorrow พัน when ธุ์ you มา wake ได้ up. เยอะ Oh yeah, so my carob seeds I think only take 1 day, so those will be ready for me tomorrow, and then I can make some more money. But I think we got some uni onion seeds. We got a couple different things, so I'd like to plant those just to make sure that we have aนี่ good ไง variety of stuff. So let's There they plant, are. let's นี่ plant หัว these หอม uni หัวหอม onion seeds. I'm gonna plant them right in the middle. Why not? Chaos. Chaos. And then we're gonna surround them with some Lettuce. duress lettuce, because you know what? Why not? And then we're gonna bring out our handy dandy watering tool. I love this watering tool. It's I so know, I cool. can't get over it. เป็น It's so good. เป็น I'm การร just ดน้ำที่ง่าย admiring ดี how อ่ะ nice the music is now that it's nighttime. It's so Oh, peaceful. yeah. And look how Oh. beautiful our farm is. โอ้อลังการ Just นะ the อันนี้ฟาร์ม aesthetic นะครับ of ผ this ม game. Oh, so Bye. pretty. Every แฟนตาซี hour, มาก yes. แฟนตาซีมาก Well, let me just dump all this stuff into the shipping box. We got that crystal, and it looks like it's going to earn me a lot of money when shipped. So let's send อ๋อ that out. เป็นฟิลเหมือน Harvest Moon เลยนะ Maybe some ที่แบบว่าเอาของใส่กล่อง berries ไว้เดี๋ยวก็ขายเป็นเงินได้ในวันถัดไป Oh yeah, let's ship Yeah. that fur. All right. And good. then open up our storage box and let's store some of this stuff because I don't think I'll need it for a while. Yeah, Just plenty of box ของ and อะไรไม่ได้ใช้นะครับ items สามารถ and เก็บไว้ใน things. กล่องเล็กๆได้ ถ้าไอ้กล่องใหญ่ๆอะคือกล่องขายของ All right, just get out of my inventory. All right, all right. And now it's getting close to nighttime. You have time to craft another bell, I, though, which is probably a good That's idea. a smart idea. It's Just to very make sure I easy to have them. Yeah. Yeah. Because I know how late you like to be exploring. You get yourself in How trouble late I like to be sometimes. up fishing. Exactly. Yeah, อันนี้ก็มาคราฟของครับผม And it is good to อัน note นี้เป็น also น่าจะ that เป็น when you're crafting กระ at ดิ่ง home, it วาร์ป also กลับ takes บ้าน time. Just a little bit โอ้ of อันนี้ time. อันนี้ต้อง yes. Well, ต้องคราฟไว้ตลอดนะ Yeah. Could จะได้ take ไม่ต้องวิ่ง longer. กลับบ้าน สั่นกระดิ่งกลับได้เลย Awesome. Yay, my return bell. So pretty. Yeah. Well, Hey Amber, it's almost 9 o'clock. it's almost 9 o'clock. Bedtime. Time for bed. อ่า All ถึง right, เว well, ลา let's 3 just ทุ่มครับ take เวลา our เข้านอน time. Your house is really cute. I know. too. Here, I'm just gonna do a little quick pan. Ugh. Look how cute and So homey this little charming. house is. I'm so glad that ต้องเปลี่ย they นชุดปะ let us stay here. Yeah. Gave us this farm. They're just so like, we can here, this grow some house stuff. is just here. Yes. Take it. นี่ครับ Yeah. พอเรานอน Oh, ปุ๊บ you ก็ love มี it. เลเวลขึ้นด้วย So running around and beating all those baddies helped. So got some physical attack, magic, all the good stuff. And then here's our shipments. Wow. Here, so we อ่า can see how much เราก็จะ money ดู I ว่าเรา made ได้เงิน too. เท่าไหร่ของแต่ละวัน Look at ด้วย all that- look ที่ at โยน all ไปใน that. กล่อง I know เมื่อ you กี้ like all that. ก่อนน Calls อน for a shopping Yes, trip. so we can go into town after I harvest and, of course, water some of my plants. Gotta I'll get go those morning chores. and my done. morning chores, exactly. But then อ่า I'll ทุ go ก back เช้า into นะครับ the, ต้องอย่าลืม I'll มา go รดน้ำ into ต้นไม้ the ก่อน village, and then we แล้ว can ก็ go เก็บ look around พืช there ผัก and ด้วย maybe นี่ I เดี๋ยว wanna เขาจะ shop พา with ไปดูใน friends. เมือง Let's do it. As long as we just go back and make sure we find our friend in the canyon. That's the most important Yep. thing. But first Alright. shopping. But first, shopping. โอเคครับเช้า Well, แล้ว you can find a ตอน bunch นี้ of เราก็ไปออก interesting ไป things เก็บ to shop. You know, Oh, yeah. obviously things for your farm, more seeds, but they also have some equipment that you can use for adventuring as well. So, Yeah. โอ้ Oh, โต yay, แล้วเร็ว my มาก carrot seeds are all ready. wow. Awesome. Oh, Look at your all of wheat these. is ready back there too. Those are so cute. They look like little bunnies. But they do The look wheat. like little They bunnies. look tasty. Oh, and looks like my wheat is also ready as well. Oh, wow. I have so much stuff. อืมเพลงเพราะ The carrots are great too because they grow quickly. They sell for They sell for quite a a decent bit, amount. Yeah. but they also give you a little bit of health and a little bit of. They fill your food meter a little bit if you're eating them as a snack while you're out on the road. Got a lot of uses. They're ingredients and. เออทำไมเมื่อกี้เขาไม่เก็บไอ้ I think I คิวคัมเบอ have ร์ไป some more wheat seeds. So let's replant these just to make sure that I still have some stuff growing. อ๋อนี่ตอนเช้าครับตื่นแต่เช้าต้องรีบ Gotta maintain ทำฟาร์ม this farm. เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาไป The nice thing, I ฟาร์ม think มอน that the stores in town open at 8 a.m. Yeah, so We I have have a little bit of enough time. time in the morning to get my chores อ๋อ done. เขาบอกเมืองนะครับ จะ Alright. เปิดร้าน We ต่างๆ get จะ some เปิดประมาณ time to grow 8 some โมง more. Yeah, let's ระหว่างก่อน grow some 8 โมง more เราก็ฟาร์ม lettuce. อะไรก่อนก็ได้ก่อนที่จะไปเป็นเกมชิวๆที่มีต่อสู้นะ There we go. รูนแฟกเลยรูนแฟก It's so ลอยมาเลย calming and Yeah, the peaceful. music on the farm is just really great. Nice and relaxing. So peaceful. You almost forget the imminent danger you're in. Exactly. Oh, all right. So let's drop these off in our shipping box, and then we're gonna go run to the village. I'm gonna sprint เดี๋ยว there. เขาจะวิ่งไปที่หมู่บ้านแล้ว All the Need it. stamina. Oh, good thing I got some sandwiches, so I think I'll be fine.
That is definitely a play style. Yeah, eat everything, sprint everywhere. So this is the village of Lethe, Yes. and I love it. It's so beautiful, it's so Oh. pretty. It has a sea light in the background. You can see right there, pink. โอ้ And it's really cool because the first time we're introduced to this village, there's no one here, and I won't explain why. You know, you have to play to find out. But it's really nice to see it lively with all the different. โอ้ red- เอาจ residents ริงๆ from นะ the อันนี้ town. Yeah, and there's also a อลัง couple การ of อยู่นะ fishing เนี่ย spots in Amber. town. แอบมีกระตุกหน่อย But this is our general store, so let's go in here and see what we can do for our shopping spree. The other places in town, there are a smithy where you can upgrade your weapons, and there's ๆ a place where you ใน can get เมืองก็ upgrades เข้า for มา your อัปเกรด house อา and วุ your ธได้ farm ซื้อ too. อาวุธ So- ได้ ซื้อ And ของ here's- oh, ผู้อุปกรณ์อะไรต่างๆก็เข้ามาในเมืองได้เหมือนกัน And a defense ring. Wow. Oh, I have both. enough. เป็นพอร์ต I'm แบบ gonna- คลาสสิก I'm มาก buying Wow. both. Well, you did make a lot of money did overnight. make a lot. So. Did you see this backpack over here? 10,000. โอ้โห I am กระเป๋าเพิ่มช่อง rolling in โค that. ตรแพ It's ง a good backpack. It's worth it. It's worth it. And look, our friend Cress is here too. Looks like she's buying some stuff as well. But yeah, Kay, as you said too, there's a couple other shops too, even the doctor that you can go visit in the town. So there's a lot of other things too for you to go do. But I really want to make sure my friend's okay. Yeah, But before don't want to we- waste โอ้ too much. ดูหน้า UI yeah, before ดู we ดิ do that, let's equip this ring. So you already have one ring equipped. Yeah, I already as have it. one. นี่ครับ ring เราสามารถ equipped. It's a ใส่ simple อุปกรณ์ magic ใส่ของให้ swordsman ตัวละคร ring, เรา but ได้ I'm gonna equip this defense ring. I think that'll help me while I'm fighting some of these อาร์ต baddies. เวิร์ดอย่าง Go เท่ find your อะ friend. Yes. Come on, Dianthus. Let's go. And as you can see, as she travels on the map, the time actually moves a bit quicker while you're on the world map. So you have to be very careful and don't be like me and get all turned around and waste half a day just trying to find where you're going next. Don't do that. Don't do that. Be smart. Make good choices. Okay, it's already 10:30. Let's rush in here and try to find our friend. So you should be able to use those ladders that you repaired Yeah. yesterday. อันนี้เขาพยายามวิ่งหา exactly. เพื่อน That's เรา what อยู่ I'm looking for. So, the first one that we repaired, Oh, sweet right here. นี่บันได That's very, โอ้ very, เพลงเริ่มมัน Very เนาะ convenient, right? Very convenient. very sturdy ladder that you Ooh, made. โอ้ these โห guys are back. เอาตีครับรีบ They don't learn. อ๋อ You are almost out of ม่อน stamina, dear. ม่อนจะเกิดใหม่ทุกครั้งที่ Oh, it's running too ที่ much. รี Do แม you ป have any more of the sandwiches left? I do have a lot of sandwiches. There you Oh, go. there we go. Well, I'm gonna eat one more. Now you can, well, Oh, Well, look at and your that. stomach Look at is my full stomach's now. more full. that's true. That's true. Your stamina would have regenerated, but it will เพลินดีนะ continue to เกม regenerate longer now. Yeah, so once I have when your stomach is full, it'll help What replenish the- some of that a little bit quicker. Yeah. นั่นน่ะก็บิดมันเท่ Come on, จังวะ Dianthus, help me Thanks out for the here. assist back there, Danthus. Yeah, nice job. That's teamwork. Yeah. อื้อหืออื้อหือ Thank you, thank you. She's so good. อ๋อ Gets more เพื่อน fur. ที่ใส่ชุด Great ก่อนนี่เป็นผู้หญิงเลยนะ Yeah, more copper ore. Oh my gosh, look at all these baddies. God, I love the music in here too. The music is so beautiful, and it changes whether you're at your home or in the village or in the middle of battle. It's all just so เพื่อน different. ดูไม่ค่อยช่วยตีเนาะ Dianthus. ดูดิ There we go. We got him. And เหมือนมาวิ่งตามมา here is เท่ our other ladder that we You went the built. long way though. I did end up going the long way. I wanted to gather all I that wanted to stuff. fight some more guys. ๆโอ้ย Well, ตัวนี้ thank เล you. เวล I had 3 two sandwiches. You I have stamina am for thankful it. I had 2 sandwiches to do some little fighting over here. Ooh, and look at all these things. Berries, Oh, meat. cool berry. That's a cool berry. Better than an uncool berry. Uh-oh, feeling something unusual ahead. Let's go. I hope we can find our friend. Ooh. อ๋อคัดซีน Isn't it, Ooh, ah. isn't it beautiful? I What's love that? it. มีคัดซีนแต่ไม่มีเสียงพูด Structure, I know. So, อืม Dianthus สาย and หัว I ครับ are going to be แต่ไม่เป็นไรหรอก wandering around, เกมมันเป็นแนวนี้ we've มันต้องแบบ noticed นี้ some แหละ of these structures that They seem a little bit out of place. out of Yeah. place. Yeah. Exactly. So, and they shouldn't exist here, but It's all a Hmm? big mystery. a big Who is mystery. this? But ตัวอะไร another อ่ะ mystery Another here. Speaking of mystery. Speaking of, so we also run into this magnificent
unicorn. ทำไมเพลงมันดูสดใสจัง He is ยูนิคอร์นนะครับสามารถเอายูนิคอร์นมาเป็นพวกได้ Also looking very fly. Oh, he looks very fly. I want his hair. Oh, and ก็จะมีใส่มุกขำๆเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะ Friendly. Very friendly, a very friendly guy. No. Yeah. Rude. Talking about some princess. Yes, so he's this corned creature. He's looking for a princess. We're also looking for someone, but he thinks we're hiding the princess from him. Or perhaps hunting น้ the องม้า princess. ครับเขากำลังหาเจ้าหญิงแล้วเขาก็เข้าใจว่าพวกเราเป็นคนเอาเจ้าหญิงไปซ่อน There's no idea. convincing him Yeah. that we are not hiding his princess. ทำไมเพลงมันดูแบบตลก searching for a girl. He just doesn't want to listen to us at all. ๆแล้วก็ไม่ฟังเรา The ด้วย giant unicorn horn is the I thing know. he's hearing. Yeah, he wants to know. There's no, he's เนี่ not. ย He's รู้ not ยัง gonna ย้ำอีก take นะครับ any ว่า of เอา this, เจ้าหญิงไป so ซ่อนไว้ที่ไหนเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ Witness Witness me. me. So อย่าบอกว่าต้องสู้เหรอ Looks he like we wants have to to battle fight him. me. Oh no. Well, โคตรหน้ามึนอ่ะ Thank you. I've never fought a unicorn before. โอ้แล้วเลเวลไม่บอกเลยนะเป็นอะไรเอ่ยหมดเลยดูดิ Come on, Dianthus, let's go. Just trying to get โอ้ย you- จะบอกว่า Good สู้ thing ไหว I ate อ่ะ those sandwiches น่าจะไหว earlier, แหละ so ดู my จากเลือดที่ stamina's ล all ดละ good. your health is kind of shaky, but Oh, I think I'll be fine. I got it. I อื้ got อหืออื้อหือชอบความมีเหมือนคล้ายๆรูปกระเพาะเนอะอยู่ซ้ายล่าง Dianthus, you got this. oh no. Oh, watch out for that ring. Watch out, watch out. Okay. All right. You're hanging in there. I want Gotta my, wait for those I want skills my, to charge back up. I know, I want my power. Use your skills. You're almost there though. Okay. Really close. Where are you? Oh no! Oh no. ชนะแล้วแบบเนี้ย All right, let's go. Oh! Oh, he knocked you away. Yeah! อื้อหือ there you go. ชนะ I was trying to do the That was a finishing move close on him, one. but that was a little close for comfort. เขาบอกมันจะมีท่าแบบ Don't worry, finishing he, move ด้วย lost นะ all of his health, right? Yeah, we beat him. And he's impressed. Famous last words. อ๋อชนะครับน้องไม้แฮปปี้บอกว่าฉันจะเข้าพวก And look at this Oh. beautiful guy. Oh no. Oh no, he I spoke replenishes too his soon. health. Sorry. Well, I mean, you still have sandwiches left, right? I know. I have a Maybe? few sandwiches. Yeah, so I'm trembling in his presence. So he still wants to know where his princess is, but I think if we take some more time to explain to him exactly what's going on, who we are looking for, that he will, hopefully he'll understand. Maybe you can clear up this misunderstanding. Let's Oh. see. He doesn't seem prone to listen. No. And also, the princess and our friend have different names. So I think that's number one for us to. Obviously, you're different people. They're not the same person. Yeah. But let's see if he'll come with us. I think he'd be a good party member. You know, I อ๋อ like some เรา heal. สามารถดึงน้องม้าเนี่ยเข้า I น้อง think ยู he's นิ a คอร์น little นะ bit ไม่ใช่ too น้องม้า stingy เนาะ for that, but เข้ามาร่วม Maybe ทีม he might ได้ be able อี to ก help ด้วย us นะ out either way. เวลาสู้ชนะแล้วแต่ว่าก็ต้องคุยต้องตกลงกันดีๆด้วยนะ Be rude. ดูเป็นเกมที่แบบต้องอ่านเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย Be helpful somehow. Yeah, somehow. Maybe. We'll find out. We'll find out. Awesome. Nice. So let's Well, go now we deeper got into the unicorn canyon. with us. Yay. And yeah, Alright, let's go let's keep deeper. Let's go looking. try to find our friend. It's only 1 o'clock, so I you've know. got lots of We have time. lots of time. โอเคครับนี่เหมือนเขากำลังจะเข้าไปในถ้ำอะแต่จริงๆเปลี่ยนแมปเนาะ Oh, it's so pretty. งงไปหมดเลยครับเกมนี้ So this right here, this is a monolith. These are actually save points. อ๋อเป็นจุดเซฟนั่นเองไว้ให้เราเทเลพอร์ตมาที่นี่ก็ได้นั่นเอง When you go and activate เวลาเรา these, กดวาร์ปกลับ one, obviously แล้วเราก็ you can วาร์ป save your- กลับมาที่นี่ก็ your ได้เหมือนกัน progress here, which is great. But เอ also อ you ไม่ can ต้องวิ่ง teleport ไกล to different points ยังดี of ยังดี the เพราะป map. กติบางเกม And มัน then you วิ่ง can สุดแมป also เลย go back to your farm. So it's another great place to move and get back home when you need to if it's getting too late. So Well, and it's another great way to progress farther into a dungeon exactly. when you have to go home and sleep for There's the night. another fishing spot right there. So many spots to go fish. เขาจะมี Say, I'm จุดตก surprised ปลา how you ด้วย don't use those to I find know. your แล้วก็ favorite เวลา fishing เจอ spot. สมบัติอะไรอย่างงี้เราต้องระวังด้วยนะ You are มีมอน exhibiting เฝ้า great ด้วย restraint, and I'm very proud. I'm trying for you guys. Oh, What's guys, this? a bridge. สะพานต้องดูด้วยนะ I'm sure Dianthus ซ่อ can ม help us ต้องได้ fix ซ่อมแน่เลย this. หลายชั่วโมงแน่เลย Good old Dianthus. Yeah. มีอะไร what's ผิด wrong พลาดอีกรอบ this อะ time? เดี๋ยวนะ
She doesn't have to be ฟี happy. ลประมาณว่าแบบมีอะไรอีก I อ่ะ know. Just a little hope, please. Just a little. But props to her for fixing that in those heels. Oh yeah. ต้องซ่อมเอง I ปะเนี่ย mean, she's making you do it. That's true, I guess. Don't be so quick to give her credit. เขา But บอกว่า now we got a repair kit. เราได้ We ชุด also ซ่อม got a มานะครับ repair ให้เรา kit ซ่อมเอง recipe, ฉันไม่ซ่อมให้ which หรอก I'm ไม่ใช่ looking หน้าที่ forward ประมาณ to นั้น go make more of these Yeah. kits and then see what else I can go repair. It's probably a good idea to have kits ready before you go on adventures. Exactly, so you case. don't get stuck. 2 or 3, โอเค you แล้ว know. ก็ซ่อมสะพาน But this one, like the ladder previously, will take an hour to repair. So we're at 2:30 p.m. That's fine. We have ง่ายเลย plenty of time still. And เฮ้ย let's see if เหมื we อน can บอส find เลย a อ่ะ friend. What is that? I don't know. That's I a want to different fight it though. Different from the other enemies we saw. That monster. All right. You're ready. You're just jumping right I in am there. ready. I'm ready to jump in. Let's go. So this monster, Dianthus is letting me know, has a thicker hide, and so our melee attacks aren't going to be as useful against it. And we need อ๋อ to เขาบอกว่า use ถ้าเป็น magic. ม่อนตัวเนี้ยบางตัวมันจะมีบางตัว If ที่ only แบบ I ว่า could use จะ magic. โจมตีได้แรงถ้าใช้เป็นเวท That, หรือว่าเป็น you can do it. โจมตีแบบระยะใกล้ Yeah, so จะได้เปรียบกว่า Unicorn ก็ต้องดูด้วย friend is gonna try to Oh. teach us here. รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Please, My magic? please, Mr. Unicorn. Please. ต้องขอร้องด้วยนะ อยากให้น้องม้าช่วยนะน้องยูนิคอร์นนะ Oh, come on, please. All right, very well. Professor Professor Unicorn. Unicorn's class is about to begin. You better listen up. Let's go. Yeah. จริงๆนะดูเป็นเกมฝุดไฟ Fancy. Wow. Now you try. Go ahead, Amber. Huh? Yep, Like that. your turn. How am I supposed to do that? เหมือนสอนให้ทำอ่ะทำแบบนี้นะ You can't tell by watching. He's so funny. I love his dialogue. มีเกมที่มีมุกเยอะนะครับ ถ้าใครชอบอ่านเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะชอบเลยแหละเกม I นี้ can do this. So you're closing your eyes now to see if that helps. And it does. My magic. เป็นไงเนาะ Oh, I can now. The mage Are the mage lab? อ่า mage class. Now I can สามารถ use เปลี่ยน magic. คลาส I'm ได้ really ด้วย excited ใช้เวท about ได้ this. แล้ว Mage ตอนนี้ shop class is one of my favorites. All right. อ๋อ Well. มีเพิ่มอัพคลาส โอ้ Let's see what we can do against that. เฮ้ยชุดเปลี่ยนได้ปะ baddie then. หรือว่ามันเป็นเพราะมันยิงข้างนี้ All right. I want to use my magic. เหมือน Yes, สามารถ I สลับ can. คลาสได้เวลาต่อสู้อะเป็นจะเป็นคลาสเมดหรือจะเป็นคลาสนักดาบ Yeah, let's keep moving to this. But before I get going and fighting him, I do need to select this job really quick. You can Oh, normally no do way. this on a monolith, Yeah, or Duty. you can only do this on a monolith. But just for tutorial purposes, it's นี่ไง allowing me เปลี่ยน to เป็นนัก change เวท the แล้วเรียบ mage ร้อย class right now. All มา right. ดูสกิลนักเวท So กันครับ we're changing to the mage. เฮ้ย Look at how โอ้เปลี่ยนทั้งชุดเลยอ่ะ Changed too. I know, อุ้ so ย good. ชอบชอบชอบ Oh my goodness. That was Oh. extremely Nice. โอ้ effective. ยได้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 อันนี้ Heck yeah. เจ๋งเจ๋งเจ๋ง We're so strong, guys. Check that out. Oh, I love it. Oh. Magic. So I know we have to go further into the canyon to find our friend, but it's almost 3 o'clock, so maybe we should call it a day for now. Yeah, I think so too, because I also got more stuff to go plant, water, Yeah, everything. gotta get those and, carrots. And you gotta spend some time fishing, let's be uh, real. Let's be I mean, real. I didn't want to say it, but. And นี่ with that, เขา I'm บอกว่า actually เว gonna ลามัน use จะไม่ my พอแล้วนะ return เขาเลย vow ต้อง here กลับ to ไป go back home. ฟาร์มที่บ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึกแล้วต้องตัวละครเราต้องนอนนะ ถ้าเราไม่นอนก็ไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่ได้อัพ สกิลหรือเลเวลเพิ่ม Safe and sound, exactly. So we'll actually stop there for today, but before we end, we actually have a special video from Go Shina, who's the composer of Harvestella.
So นะครับ let's เขาจะ take a มี look วิดีโอ at ให้ that. ดูก่อนไปนะครับผมอันนี้เป็นสุดท้ายละของวันนี้ ハーベストラの作曲を担当した椎名剛です。よろしく อั お น 願 นี้ い คือ し คุณ ます。 โกชินานะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ 割と結構ノリノリでやっていいよ เขาพยายามเน้นไปที่ในตัวเพลงในการต่อสู้ 楽しく作りました แล้วก็การใช้สกิล blast この ต่าง 世界観となんかもしかしたら外れちゃうんじゃないかっていうぐらいちょっと少 ๆ し อ๋อ ロック寄りに อันนี้เขาจะพูดถึงเน้นไปทางเพลงล้วนๆเลย い นะ いこう มีบาลานซ์ในส่วนของด่านต่างๆในการต่อสู้ แล้วก็ในตอนช่วงฟาร์มมานอนใน 実 ห้อง は街とか部屋の中の曲とか เวลาเข้าเมืองก็เป็นอีกเพลง 何 หนึ่ 度 ง 聴いてもこう อ๋อนี่เขาแบบโปรดิวเพลงแบบตั้งใจกันมากเลยนะ それかなり無理ゲーだなとか思って細 ดู かく復 โอ้โห 興を ใช้ 散 แบบ り ว ば ง めるこ เป็น と วง で เลยนะ そのあまり疲れないようにしました。 อ่า はい、皆さんこの作品は長く遊べるゲームですので อันนี้เขาพยายามทำเพลงออกมาให้เรารู้สึกว่าเล่นนานๆไปจะไม่รู้สึกเบื่อ 楽しんでみてください。よろしくお願いします。 นะ All right, so that's all the time we have today to show อัน you นี้เวลาทั้งหมดแล้วนะครับ ของ Harvest t e l l a นั่นเองใครที่อยากได้นะครับก็น่าจะเป็นดิจิตอลนะเขาบอกมีพรีออเดอร์ให้แล้วตอนนี้เกมมาวันที่ 4 พฤศจิกายนนั่นเองใครที่ชอบเกมแนวฟาร์มนะครับแล้วก็เก็บเลเวลต่อสู้อะไรแบบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดกับ Harvest t e l l a นั่นเองแต่เดือนหน้านี้ครับ Splatoon 3 นั่นเองจบแล้วสำหรับวันนี้กับ Nintendo Treehouse Live August 2022แม่ยาวมาถึงตี 1เลยตอนแรกคิดว่าจะครึ่งชั่วโมงยาวกว่าที่คิดอีกสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองนะครับวันเช้าวันนี้นะต้องเรียกว่าวันนี้แล้วเราก็จะมีเครื่องใหม่มาสู่ที่ร้านของเรานั่นเองและก็เดี๋ยวเราจะมา Unbox ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นมากครับยังไงก็เดี๋ยวไว้พบกันนะครับผมคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ